faapenapena lou olaga. Faatasi atu i le Alii o lou malosiaga. Come on, come on, sing with me. Ua lata, ua lata mai lava le atalii o le tagata. Sauni ma tapenapena lou olaga. Faatasi atu i le Alii o lou malosiaga. Lenei olaga na o le fai manatu, leai se ola tuuina atu. Tau atu le faaolataga ae faamaa. Uso e te ata nei, taeao ua na oloimata. Sise faatalamboy, pese mai. O Iesu o le puluvaga, o le tagata agasala, ae amuia le salamo ai mea leaga. E le o le toa lena o lenei olaga. O Iesu o le puluvaga. O Iesu o le puluvaga, o le tagata agasala, ae amuia le salamo mai mea leaga. E le o le toa lena o lenei olaga. Lenei olaga na o le fai manatu, leai se ola tuuina atu. Tau atu le faaolataga ae faamaa. That's right. Bridget, tell them, tell them, man. Uso e te ata nei, taeao ua na oloimata. Lenei olaga na o le fai manatu, leai se ola tuuina atu. Tau atu le faaolataga ae faamaa. Uso e te ata nei, taeao ua na oloimata. Uso e. Uso e te ata nei, taeao ua na oloimata. Uso e. Uso e te ata nei, taeao ua na oloimata. Spunky Production. Featuring Mauso 9. Lue mai. Yo, yo, yo. E toe faatalofa atu i le tatou aiga i lenei itula o le aso. Ia, malo le soifua manuia. Hallelujah. Malo foi le tauatai, malo le faatoatoa, ia i tiute foi ma faiva o lo o feagai ai. Ia, e le gata i totonu o maota ma laoa, ia aemaise foi, ia o so o se malae o lo o galue ai lenei aso, ia aua lava le fatuaiga tausi, ia aua se manuia o aiga, nuu ma ekalesia. Lenei itula, ia e faatalofa atu i le tatou aiga, i luga o upega tafailagi, ia lea foi ua matou oo mai lenei aso, ia se i vae foi foe o lea ua i ai le totogia o lau auga a le Atua. Praise the Lord. Faafeagaiga ia Ki. Ia, i lenei foi aso, ia lea ua matou see mai, ia se i o matou faaauauina le auaunaga, ia a le tatou ai ma inu e mamao le ala, ia, lau susuga toeaina, tatou faatalofa. Ia, faafetai Pastor. Ia, e i ai le manatu o le a fai ia lou leo, fai ma fofoga taumoli le susuga ia Pastor Mike, ia faapea foi le susuga i le alii aoao, ia Joe Sio, ia ma lou tagata matou te faatalofa atu ai Samoa, ia i lenei itula o le aso. Ia malo soifua manuia, ia malo le lagolagomā. Faapitoa se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona faatuna paulia i itu e fia o lenei kelope, ia ona o le talaiga o le talalelei o le Malo. Ia matou te faatalofa atu ai la ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua, ia i lenei itula o le aso e ala i nei polokalame. Malo le soifua manuia, malo le faatoatoa i le galuega a le Atua. Faatalofa atu foi i le tino o Keriso, o le au paia ma le au pele i lenei taeao. Ia, faamalo le tatalo, o lau tatalo lea, ia o lo o mau ai pea le malosi e le aufaigaluega ma o matou tagata foi, ia matou te omai ai, ia e tufatufa atu ai, ia meaai faaleagaga, ia mo le tatou savaliga, e le gata o lenei aso, ia a o aso uma o lo tatou ola, o lo o faapena ona tatou faatalitali atu ai i le aso o lo o tatou faatalitali lea i ai, o le aso e toe afio mai ai Iesu, ia e siitia lana Ekalesia. Faatalofa atu ai foi la i uo ma paaga, ia ma aumea mamae o lenei alaleo, ia o lo o fiafia pea e tapuaia ma mulimulitaia lenei polokalame ma lenei alaata, ia i aso taitasi. Ia malo soifua manuia, ia malo le lagi e mama, ia ia le paia o Samoa, ia i lenei itula o le aso. Ia malo soifua manuia, ia tapuai maia ae se i taumafai atu ia le ai ma inu ia i lenei itula o le aso ma le agaga faaaloalo. Ia tuuina atu le minute lenei i le susuga i le Alii Aoao ia Brother Sio, ia e fai atu ai foi sana faatalofa puupuu ia i le paia o le mamalu o Samoa i lenei itula o le aso ma le agaga faaaloalo. Lau susuga i le Alii Aoao. Malo faafetai, malo le onosai i le tatou nuu, le tatou aiga. So se tafa foi o lenei lalolagi e maua mai o matou leo ma laulau nei. Amen. E ofo alofa atu ma faafeiloai atu i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola. Lenei foi aso i feau ma galuega o lo o gapatia ai foi ma feagai ai foi, malo le onosai, malo le faatoatoa. Malo foi le tauatai i lenei aso i feau ma galuega i totonu foi o maota ma laoa, tapuaiga foi aua faiva ma galuega o lo o galulue ai nai o tatou matua, e le gata foi i lea o matua faaleagaga. Viia le Atua i le soifua manuia ma le ola, faafetai le Atua i lenei foi taimi ua tatou toe tapuai ai foi i luga o feau ma galugalu o le ea. E i ai le talitonuga o lo o tutusa uma i tatou i le agalelei o le Atua, Lona alofa ma Lona agalelei o lo o faapena ona malutia ai tatou i le ulufale ma le ulufafo, feau ma galuega i so o se tulaga lava tatou i ai ma so o se tauiga o lo o tatou galulue ai. Ia tatou faafetai faatasi i le Atua. E pei ona saunoa atu foi lau uso nei ua matou omai e soosoo tauau aua foi galuega a le susuga ia Fiu. Ia masalo ai o pisi le toeaina i nisi foi o tontonoa. Ia e le mafai foi ona tuua le galuega e faaauau. A le paau mai foi le susuga ia Fiu, ia o lea ua susu mai le soo o Fiu. Ia e faaauau le galuega ma le tautua. Ia aua foi lau faafofogaaga Samoa aemaise o se viiga o le tatou Atua i le lagi. Toe faafeiloai atu lenei vaega o le aso i le tapuaiga o le tatou aiga. I le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Malo. Soifua manuia. Ia, Ia le malo. Atua, praise the Lord. Malo le sausaunoa i lau susuga i lenei vaega o le aso. Ia, lea o le a tatou see atu i luga o tatou laina i lenei vaega o le aso. Faatalofa atu ia Galo. Ia, o le tatou taitai lea, o le tatou ai mainu. Ia. Ia, lea o la ua toai taunuu mai. Ah. Pastor, o le head girl po o le, o le a le sao o lau saunoaga? Head boy. Taitai. O le head plus. Uso o le mea piko i maualuga le le alaala ai galu. Oh. Faasolo mai loa laia le head girl, head boy. Oh, o ia e i luga atu o le E high head girl. class, e high class. Soifua ma le avevaalele. Ah. Soifua ma le Oi, avevaalele. kai pei o nofoaga foi ia lea e nonofo ai tagata i luga o vaalele foi lea pe fogafalelua. Aua e maua. First class la. Yeah. First class. Second. Leai, o le fesili e, o lea e fia malamalama. E lelei lava lou malamalama foi lea, ae ona o lea ona ua maua foi lea faapea o lou tuafafine. Ia i te i ua e faia ni auala eleelea foi lele mai tago tuu i luga lou tuafafine foi lea first class. A, a lea tuu i lalo le faifeau i le second class pe a. A le faifeau lea o le a avea le vaalele. A. Oh. A faifeau la vaalele. Oh. O ma lona faifeau faasolo mai o le tua vaalele. A. Kele fiafia o lea o le a ave vaalele. Leai leaga lea o Ia. Lau, lau le. Lea la ua lau ka ko lisi. Ia. A ke mo ke lau ko le lisi. Ia. Ia ma lu faapea le ke lua say hello tatou sega. Ae faapea pe au le magao ai. Ia pule a oe. Pa ngo au. Ua e i le sila mai moa ma tatou sega lea ua le mafuta le tatou tama ia Fiu le vaega lea soosoo ma tatou polokalame. Ia lea ua i ai ia le fiu. Ia ma faafiufiu le Lea ua i ai le fiu ma faafiufiu. Ia, e sosoo atu le polokalame a le susuga faafeagaiga. Aua sese. O ai fiu. Ma ai fiu hiu. Ma le faatonu o le le fiu. Ia, faatalofa atu ia Naia, Amerika Samoa. Hi Naia. Faatalofa atu sui Amerika Samoa, ia lea ua fai oe ma sui Amerika Samoa lenei aso, ia, ma mai le motu o fiafiaga. Ia, se i faapole. Hello America. O le ua lua mai foi o lua tuafafine a, o lua uma. Ia, ia lua usitai mai kaikai. Ia lua usitai mai kai. Le fiu, le fiu ma faafiufiu, ia lua usitai mai kaikai. Ia faalogo mai. Faalogo mai O le aiga, o le aiga sa fiu, le aiga. Aua la le tau le pua ma lafo mai. Leaga o ngā foi e te peu foi oe. Ia, faatalofa atu le alii fomai, le susuga ia Temo, Temokarasi Ama, mafuta mai le West, malo le soifua manuia. No, le, no le. Faatalofa atu i le tina ia Julia Tauli, ia, mai le Malo tele Amerika. Talofa tina. Ia. Alo fatua. Ia. Alofa atu ia Teo Paile. Faatalofa atu ia Faalupega le Toa, malo le soifua manuia. Ia, sole. Se tau faalogo alii ia le fiu. Pualauli, malo soifua manuia, faamanuia le Atua i toe ma le aiga. Faatalofa atu ia Eni Mekuri. Talofa, talofa. Alo, alo. Ia sole vai akoa makanga o mai foi pa moa ia le tele le faafiufiu sikolinga. Ke lo moa. Pe fa ka ka moa le le fiu. Ua le afo moa. O le faasopo le fiu. O le mai o le fiu ku luga le pulu. Ae faasopo ai o ese moa. Ke laga la le mea le sau le fiu lelei ia faasopo ai tama ia. O isa na. Mai India, mai India. Ua le oso mai, fa mai mai o India vai. O le fiu e India, o le fiu lelei ia. Le mafai le fia alu o India Tony. Siva mo le Atua lenei vaega o le aso, savali mo le Atua. Ah. Faatalofa atu Siala Fau Leuta. Malo le soifua manuia. Ia, ia le Atua. Ua lava au kalokalo. Apu Fuamatu, malo le soifua manuia. Ia. Alo. Ia. Ia le Atua. Susuga ia Fipaipai. Ia, ia. Agalelei Agalofa. Ua Malo le galue. Malo sisi. E kakale sa mai Israel. Ua. Kakale sino. Ua ia. E moi. Ia a faapea lena e te alaala i ina i le nuu paia. Ia faafeiloai atu nuu paia. O au la o ke le kalokalo. A le la fa e kisi e oli mai. O lea la faia le mea ai, a Iakopo. Ia. Ah, o le faaekisi e o lima i luga. So le ata o Isaraelu ma Samoa. Ah. Ia, ia. Ia, ua lelei le fiu. Le afio ma le faletua ia Agalelei. Agalava. Ah, ia. Agalava. Agalava. Ia, soli. Malo sis. No, au le kalokalo kia. A le ualii ia. Alo, alo. E le fiafia ia oe, e le alofa ia oe. Maliu le iu, malo, malo le pale mai lenei vaega o le aso. Tai samasama, a le tukulua. Ai le fia ave vaalele. E mo. Ua expire le laisene a le taxi. Ua expire uma mea. Pau le mea le le valid taimi nei. O le laisene le fai kalaiga, savali mo le Atua. Ua leai a mai se kupe a tāua e Pule a olua po alo me fai a o au ia kalokalo e Talofa atu ia kalokalo le oli. Pule a olua. Talofa atu foi tina ia Ana Iakopo, talofa Ana. Faatalofa atu i le aiga ia Ele. E te lua fiu ai te lua loko leaga i te au kalokalo au e o la la alofa mai ia. Faatalofa atu foi i le matua ia Vapipi, Lita Papalii Manulua. Ia, malo le soifua manuia. E kaka le faaiu mai ia Iakopo. I. Te whai aku rongo uiga i ngā mamuru lo rau ko i kona songa i sua whara. Ia, tina ia Ana Iakopo a. Mafuta mai ia Ele i Samoa. Ia. Masalo le igoa lena o lona alu. I. Ia tina na ia Ana Iakopo. Ia. Mafuta mai ia Ele a. Sorry tina e makua whiua o kau pronounce le sua whara o e lua. Aua. Aua. Stop it. Stop it. Aua. Malo le soifua. Malo le soifua. Faatalofa atu ia Logo Misiluti. Malo soifua manuia. Ia. Sione Faafua. Sau a oi, sau a oi. Ua uma. Ia, ua uma le lisi sio pe se isi ngā yeah. uka ki le i se le vaega o le aso tatou sili. O le fai mai ia le susuga i Totua ia Galo. Ua fai tatou palota. Oh. Aia foi whamanatu. Ia. Sao a. Tatou i Niu Sila. Mm. O le ke maua mai ngā tatou whamanatu ko ni. O le whamanatu mai foi tatou i keo ma le au tatou aiga ni e. Ua fai le palota. Ua ngalo na longolongo foi a tatou. Se foi vaega taua ko ai le faigamalo e te Ia. o i ai i tauavea foi le isi tolu tausaga lumanai o Niu Sila i fai o malo. Ia. E muamua tatou e fai le malo lea tatou e le malo luga aua e fai atu lalo nei lau alu luga. E fai atu lalo nei i le malo i le lalolagi nei le lou saili malo. Ia lelei le fai o lou palota. E uma loa, e le i fai fai le lou palota. Uma. Ou te le iloa, uma. Ou te le iloa le susuga i le aposetolo. Ua uma. Ia. E le i fai lau palota. Faafetai galu faamanatu. Ia. Uma loa ona fai lau palota. Ia. O ke laku ka fai lau palota. Ia. Tēnā ke whamanatu mai anga e i lau palota. Faatalofa atu le faifeau ia Tavita Manu. Faatalofa atu foi ia Malu Malu, ia. Ia, ia le tua. Tatou lisi na nei aso. Ia. Talofa, talofa, talofa lava, ia. Soifua manuia. Lea la la faauma atu le pese lea, tatou agai ai loa tatou sili muamua nei vaega o le aso. Tama faafouina talia, malo le soifua ausa. Talofa. Ia, ia le tua. Malo le soifua manuia. Ko pese mea ngai ke. Mara ia pai mo ilo mele mele te ala la. Ia taulai pea le vai i le ola ua uma na saunia mo i tatou uma mo le tausinioga. Se aua le faavaivai finau le tatalo ma tulivae manatua le Atua i so o se aso. Shalala, aua, aua, ea. Shalala, e te manatu faatauvaa. Sina fautuaga mo lou ola faaleagaga e faamalosi ai lou uso i lau malaga. Sina fautuaga mo lou ola faaleagaga e faamalosi ai lou uso i lau malaga. E loto maulalo ma faamagalo, ia faamagalo, ia tumau pea i le tatalo. Sau ia oe ola pele, aua le ola fatalei, o mai aso louloula, tumau pea i le Atua. Sina fautuaga mo lou ola faaleagaga e faamalosi ai lou uso i lau malaga. Sina fautuaga mo lou ola faaleagaga e faamalosi ai lou uso i lau malaga. E loto maualalo ma faamagalo, ia faamagalo, ia tumau pea i le tatalo. Sau ia oe ola pele, aua le ola fatalele, ua oo mai aso louloua, tumau pea i le Atua. Sina fautuaga mo lou ola faaleagaga e faamalosi ai lou uso i lau malaga. Sina fautuaga mo lou ola faaleagaga e faamalosi ai lou uso i lau malaga. O ko te manaia o fautuaga, a, faamalosi lau malaga. Well. Ai ma inu, e mamao le ala. Ia lea la la tatou see atu loa tatou sili muamua, ia lea la tua atu ia le fiu. Ia, aua le tatou sili muamua lenei vaega o le aso. Ia manino lau faafofoga, ia i tatou sili muamua. Ia, saunoa ia li le fiu. Faalogo atu pei o lea e tausela le susuga ia Lefiu. O Mai se. O lea. O le o lea fesili a le fiu po o le fesili o le ta. Whānua le usitai ke Malo, malo lava. Ia sau ia le fiu po o le fesili. Malo, malo lava foi. O le sau lava foi le saasaa mai le tatou aiga i lenei vaiaso. Ia e faapena ona Ia. le malosia le tatou mafutaga foi lenei aso. Malo le Ia, saasaa. ia le Atua. Talu ai ona o e a foi e kasi lava le makai lea ta te makai ai. Meni. O le fiu, o le fiu muamua la oe po o le fiu muamua. Au, au, ua ou le fiu nei. O le alii lea, ua leva ke. Lea la se i faatali le aiga potopoto se i afio mai foi ia le auaunga a le Atua, se i toe faasao mai le mea le le tulafale lea. A, a o le fesili muamua, o ai na faaigoaina Mose? O ai na faaigoaina Mose? Ia. O le tatou fesili lena ua i lenei vaega o le aso. Ai mai inu e mamao le ala mai le susuga ia Lefiu. O ai na faaigoaina Mose? Yo. Ia o tatou e lua au tali. Sau lau tali muamua, a le sao, taga na e tali lona lua mai. A uma loa le, le lua o tali, ia ua uma loa. E le mafai ona e toe tali faatolu faafa mai. A, tuu le avanoa na po o le space na mo isi tagata la e fia tali mai. Ona o le, o le foi le, o le title o le tatou laina, ia ma le tatou polokalame. O le fautuaga mo oe, lea e te talia mai fesili i le aso lenei, aua e te alu i luga o Google. A, ua e mafai ona sao ai lau tali, ae te le iloa po o le a le mafuaaga, a, po o fea le mea lea ua ala ai ona sao lau tali. Ae lelei ona e vaai lava oe i le Afioga Paia a le Atua. A e tali mai la e sao, e mau la lau tali na i lou mafaufau, e faavavau. Lea ua tali mai le tamaitai lea o Naia, o le afafine o le tupu o Farao le tamaitai o Kenu Kisa. Ia, lea ua sau tali muamua. Tali mai le paipai o Miriama. Ia, lua tali. Tali mai a Galo le afafine o Farao. Ia. Le afafine o Farao mai ia Iakopo. Ua fa tali. Faafouina Tanielu o Miriama. Lima tali. Toe lua ni tatou tali, avatu loa le tali o le sili. Terese, Miriama, Tufi Taufa Ao le Lagi, Miriama. Ua fia tali na ua i ai? Mo se fitu. Sau, sau, Ia, pe 10, a. Kena le sina mari le ua koe. Ua kena le tatou aiga le ua faatasi. Ei. A ua matua alalaga ma faafeiloai mai lau susuga le fitu. Ua O le sau luga. Ei. Ua saoloto pe o pese, ua saoloto. Le, o te, o le mea faatoa lau tala, o te le masani ai. O te. Ana e pei e, a, la ua mai ia, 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 ia galo. Mai mua mai le pamu o le fitu. Oi, oi, oi. Tali mai Maria i ulu, Miriama. Ia. Ua, toe lua tali. A ua 10 loa ni tagata lea ua tali mai luga. Ua, ua fai mai loa la ia. Ia o le avatu tali. A, ae tatou move i le isi fesili. Faafaigofie ia ma lava se taimi e fai ai tatou fesili se 40. A, ia ma le agaga faaaloalo aua e umi tatou aso. Talitonu o le polokalame lenei e umi. Ona o le manuia lou aso, agalelei ia agaga. Ia. Agalelei ia tatou e Manuia, manuia, Ia. Avega lenei aso. Ia. Timothy, Tofina Mose. Maria ai, ai ulu, Miriama. Kama Timothy, Tofina Mose. Tasi se tatou tali. Ia, ia. Manuia le faigamalaga, agalelei agalofa. Puipui le Atua ia oe i luga o le ala nei itula o le aso a o e agai atu i feau ma galuega. Ia, tatalo mai foi tatalo atu, viia le Atua nei afiafi. Ua maua mai loa ni tali se lua, ia, tali loa tatou fesili. Ia, masalo pau na o tali lea ua agai mai lenei taimi o le aso. Ia, o le tali o le tatou fesili lea, o le afafine o Farao. A, e le i toe, e le i faaigoaina e Miriama ia lona tuagane, na faaigoa e le afafine o Farao. Ia, toe faalogo, o le a alu atu le isi fesili. A, manaia lava le fai atu faapea o fesili foi lele pei e link atu foi lea, faafaigofie foi ona e maua le tali. O lea e sau le isi fesili i luga i, o ai le igoa o le afafine o Farao? Leai, leai, onosai mai o lea e alu atu pea tou fesili i. A, leaga o tatou lea e pule atu i fesili. A, Ia, ia. Faigofie. O le atunuu lava lea e... Ia, ia. O le atunuu, o le atunuu. Ia. O le fesili lona lua, o le a le uiga o le igoa o Mose? Le a le uiga o le igoa o Mose? Ia, o le a le uiga o le igoa o Mose? O Mose o le tama sa Eperu. Se faataitaiga lea ua ou avatua. O le a le uiga o le igoa o Mose? Ia, sau, sau tatou tali. Ke maua ai i ina le mea lena e maua mai ai le taimi muamua, faigofie lea o le tatou mataupu o lenei itula o le aso ma le agaga faaaloalo. Alu pea i le Afioga Paia a le Atua, ae aua e te alu i luma o tupo. O mea na i luma o tupo, o mea na aumai mafaufauga o le isi tagata. A, ae o lou alu lava o oe e tuu lou mafaufau se i tulou i le upu a le Atua. A ona sao lau tali, e mau lau tali nai lou mafaufau i aso uma o lou soifua. Ia ma le agaga faaaloalo. Le a le uiga o le igoa Mose? Ia. Le tatou fesili lena ua i ai, Ia, tasi tali. Lalo, toina ae i vai. Lua tali. Papaitai Wilson, toina ae mai vai. Tolu tali. Teresa, toina ae mai vai. Fā. O le tau o le tama na maua mai le ave Lima. 19, toina ae mai le vai. Ono. Maia, toina ae mai le vai. Fitu. Ana Iakopo, toina ae mai le vai. Valu. Faafouina Tanielu, toina ae i le vai. Iva. 10. Ia o le tali o le tatou fesili, afai o le, o lea o le a tau atu le tali, afai o lea ua e tali mai ae le i oo mai lou igoa i luga, a, o lona uiga, o la foi e sao la lau tali. O le tali sao o le fesili lea, auā na toina ae o ia nai le vai. Ia ma se popo alii. O lea ua faagata i le 10, a o i latou lea i tua atu o le numera 10 a latou tali, e sao foi la lau tali, pe afai o lea e te tali mai faapea, auā na toina ae o ia nai le vai. Ia, viia le Atua. Toe tali mai Tufi Taupao o le lagi, ave eseina i fafo. Ia. I fafo i fea? Malo le tali. Malo le tali. E vave galoka oe lau kali ngā puli au leo leo. E mamao le ala. Ia, ia le tua. O le alu atu pe iva pe i fesili e faataigofie le tali mai. A o foi se taimi e ona see atu lea ia le susuga le faatonu. Ia aumai foi ni ana fesili ia toe sui atu foi lea. Haleluia. O le o le isi fesili lea, e fia tausaga na sola ese ai Mose? O le a le matua o Mose na sola ese ai mai le aiga o Farao? Ia, e lau tali, aua te alu i luga o kuko. A, lea ua matou taumafai atu lava faapea foi lele, e faapipii faatasi fesili ia ia Mose, ina ia e matau ai pea. A, o le a le, le aluga o lou soifua ma le ola i totonu o le galuega a le Atua, a lea ua iloa ia, pei o se history foi lele o Mose. A, lea ua faataoto atu i fesili ia, ia faigofie lea ona e matau auā sou lelei ia i le agai i luma i le galuega a le Atua. E fia tausaga, o le a le matua o Mose na sola ese ai mai ia Farao? Ua fea, 30. Ia, tasi. Ua fea e 30. Ia. Naia, e 30. Lua tali. Malo le tali. Galo e 40. E mamao le ala. Ia. Tolu. Tolu tali le mai. Faafouina Tanielu e 30, Galo e 40, Faafouina e 30, Fia Paipai e 30. Ua fa tali ngau i luga. Ah. Ia, sau. Aua te alu i luga kuko. Faitau pea le tala ia Mose. Tofi Taufao e 30, Ia, lima. Oi, se i toe sau tasi lava mo le... Tofi Taufao e 40, Ia. Laau o le Ola Ia. 40, Ia. Iakopo e 30, Ia. Galo Galuega e 7, Fuaiupu e 23. Leai, aua le pole fua i le tusi, a, pau lava le mea o le tau sao mai lava o le mea lea e mina atu ai le fesili, po o le a le matua, po o le a, pe fia tausaga o Mose, a, aua te pole fua i le aumai o le mau e umi ai lou taimi, a, aua o le tali e maua mai totonu o le mau lena, aua la te aumaia fua le mau se i tulou, ae aumai na o tausaga pe fia, ma le agaga faaaloalo. Faamalulu atu i le tatou aiga, ia aise foi fiu i si o tatou tama e ai mainu, ia o le fiu. Ia e pule foi le fiu ia ia ia. E pule foi lava le fiu ia le faiga foi o le aga foi Spain e le faapea e o faatasi fiu ma le fiu. Leai, e le, e le uiga, o le uiga o lau tala. Aua o fiu e so o se mea lava e taga le tusi. E le leaga, a, a o le uiga o le fesili, po o le a le matua. O le pau lava le mea e le manao ai le fesili i pe pe fia tausaga. A, e le o fai atu po o le a le tusi. E eseese mea ia e lua, o le tusi ia ma tausaga. Lea la e aumai sao pe a lau tali foi lele po o fia tausaga. Po o le a le matua o Mose ma le agaga faaaloalo. Malo le onosai, malo le tali, na lau tali sao mai galo 40. 40. Ia. Ia, ua, ua atoa 10. Ua atoa 10 o tali, ia. O le a tali ka fesili lea. A, pasi. Ua ua ova ma le Tasi, toe tasi Ia, toe tasi, toe tasi. Ana Iakopo 40. Ia poupou mai la ia ua 10 10 ngā wha, o le tali sao o le tatou fesili lea. E 40 tausaga o Mose. A, le ua tali mai galo ma le ma tina le na uma atu i ma na isi tagata pe toalua le i a. O le 40 tausaga o Mose ae sola ese loa Mose mai le aiga o Farao. Ia, mai sa poupou i le Atua. A. Taimi la lea galu e sega kalo Mose. A. E Mose Mose ua matua matua ali tona soifua. A ua matua. A ki koe le 40 tausaga. Le lo peke le i tupulaga. A, o fia nei oe? O le na masu sa o penisione. Ok. E tau fika i le matua Mose le na solo. Talavou. Talavou. E ko taimi. Taimi la ko ko. Ua ke la isi faiga soso la se mai la lai. Ia, ia. A tausaga ona ke mea ku ai ka ke ia ngalo po la tausaga ma sola se mai nei. Ia. Alo, Lord Lau susuga faafiufiu ma lau susuga le taitai le fiu. Ma tatou sosola uma. E a se isi e le i sola. Na tatou sosola uma lava. Ae eseese tausaga na tatou sosola. Ia. Aua o lea foi e faafofoga mai foi le susuga ia Lefi. I le tausaga foi sa sola ai foi i Ae laki lana vave koe mo. Vave koe mo. Laki a maua ala e ola. Ia o le isi fesili. Ah, Ia, o le a, o le a, o le a tatao atu pe faapea tatu fesili. Ah, o, o, e, e manatu ia le, le ai ma inu i le, Malo ana Iakopo. i le aoauli nei. E, e manaia fesili ia foi le, le mafai ona e tago tuu faatasi foi lele i lou lava silafia ma lou maitau. Ah, A oo la ona e soifua pea ma umi le ola ma le malosi, a o i ai tonu o le galuega a le Atua. A lea ua e iloa pei o le history foi lea o Mose, a, o le mea na maua ai lona igoa, o le uiga o lona igoa, o lona matua, a, ia ma tele o nisi mea, a o nai mea ia lea la e, e, e taumafai atu ai fesili foi lele, ina ia mafai ona link uma i totonu foi i le, i le olaga o Mose ia. O le isi la fesili foi ia ia Mose, lea pe toe lua, a, O le a le matua lea ua sola Mose? O le a le matua o Mose na toe foi mai ai i e aveese le gutu? Ia, aua ke alu i luga o le koko, ona ia e tonu i ina le tali. A, le ala lea lea ua matou aumai ai faapea, ina ia faafaigofie ai ona e tali pea i i. O lea matou te fesili atu ia Mose, a, o le a le matua o Mose na toe foi mai ai le solaaga a Mose, e a foi lea e aveese le nuu mai Aikupito? Ia, sau lou tali. Aua ke kopi. Ah. Matua na toe foi mai ai a. Ia. Ua uma le matua na sola ese mai Ia, ai. a o le matua. Matua na toe. So, welcome back. Ia, ia. Come back home. Tali mai ua fea 48. Malo faafouina. Laau o le ola 80. Yo. Lua tali, lua tali. Tufi taufao o le lagi 80. Manaia, sau, ua fa tali a. Laau o le ola e 80. Ia. Galo 80. Tolu, fa tali. Toe ono. Afai e te tali mai e sao lau tali a ua, ua matou laua atua le tali sao, ona e iloa lea, na e sao lau tali. Sia mai fai e 80. Ia, viia le Atua ua lima tali, toe lima. Au kopi. Aia, malo le tali, malo le saili. Alofa atu foi i le susuga faafeagaiga ia Fiu pe a faapea o maua mai le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Alofa Asa. E foi mai Mose ina ua toe foi mai e ave le nuu. Tai pei ia lona foitino o le o le foitino Joe. Tino lelei faapea maualuga. Ia, a o le taimi lena e le taitaiga oo le aga tupulaga lea e i ai nei oe. Faafouina e 83 masina. Ia, manaia tali ua fia tali, ua ono pe fitu. Ia, toe lua. Ia, ia. Taumafai mai lau Faatalofa atu foi i le susuga ia Paulo Malae, malo le soifua manuia, Veronica Apa, susuga ia Miracle Leaana, malo le soifua manuia. Manuia le Atua. Na. Sefanaia Maoga. Yo! Malo le tali, malo le suesue. Mai ka ka faafou. Faafouina tali. Se tupulaga Mose ma fafine. Oia. I love King Solomon. Kalo Mose sa oi mau o ua. Ui ki ulu. Ia, taumafai mai, taumafai mai lau tali. Toe lua ngai tali apa, te ko tolu. Ia, Ia, kau aku loa tatou tali o lau fesili lea ma le agaga faaaloalo. Oia. Ko le vai, ko vaaia lea se kakali ua siva i le mea vai puga e. Ona. Te o ngā kai o vai isu le. Ka oi fa ngā wha ai aso. A lea se kasa no faifeau, a lea se kasa no maiki. Sa. Mai tina ia Ana Iakopo e tupulaga lelei lava Mose i le taimi toe foi mai ai ma le uluto'o o le atunuu. Ia ia ringalo e e sau ma e sau po. Vaai pe le o soifuaga le siva mai i me le e faaiuga i le matou itumalo. Na sau mo se ngalo lo Ai ma inu e mamao le ala. Koe fia kali, koe fia kali. Koe tasi se tatou tali. Ia, taumafai mai. Faata faamatala lalo vi ua loa i popou. Tasi tausaga o Simoeaiga. Malo tali, malo. Ia, ua atoa 10 a. Afai o lau tali lea i tua atu i le 10 lea, e tutusa ma le tali lea o le a matou avatua o le fesili lea, ona e iloa lea, ua e sao lau tali. Ona o lea ua oo i le, i le, i le taimi foi lea, lea ua deadline ai le fesili. A, o le tali o le fesili lea, sao lelei ia i latou uma lea na tali mai, e 80 tausaga o Mose, ae valaau loa le Atua i o i le mea se, lea sa i ai, i Mitiana, e toe sau i Aikupito e aveese le nuu. E 80 la tausaga o Mose. Ia. E le 40 aua e foi isi o latou na tali mai 40. Ia, ia, e 80. Manatua e 40 na sola ese ai. Alu lea nofo ai i o i le isi 40 tausaga, valaau loa le Atua, e foi mai la Mose e aveese le nuu, ua 80 tausaga o logo matua. Ia le Atua. Ia le Atua. Ia. Aleluia. Ia, o le fesili mulimuli lava ia Mose. A, atonu e aoga, manaia tele. A, e fia tausaga na faataamilomilo ai e Mose le nuu i, i le, i le toafa, a, po o le desert, e fia tausaga? E lua la vaega o le fesili lea. O le vaega mulimuli po o le vaega e lua o le fesili lea, e fia tausaga o Mose, ia, ae valaau mai loa le Atua i lona ola. Ia matau faalelei mai le tatou fesili, e fia tausaga na faataamilomilo ai e Mose le nuu i lalo o le mauga o Sinai, e fia foi tausaga o lona soifua, ia, ona maliu loa lea o Mose. E mafai ona e tali mai faapea i se faataitaiga, 10 ma le 30. A, o le, o le, o le tali lea e pito i luma, leai e lua lava tali, e lua lava numera e tali mai ai. O tausaga na faataamilomilo ai e Mose ia le nuu i lalo o le mauga o Sinai, e 10. A o lona matua, ia, e 81. Tali mai Galo, 40 tausaga na taamilo ai le nuu, Ia. Ia, o le vaega muamua lena. Ia, ia, o le a la lona matua? Na maliu ai. Ia. O le taamilo lea ua tali mai Galo. Ia, ia, toe tasi la le vaega o le fesili lena le i tali mai Galo. A, ia, viia le Atua, aumai lau tali. Faigofie lava lea pei e link uma mea ia i, o le aka o Mose, a. Lily Kathy Fue 40, Taamilo ai le nuu. Ia. Tufi Taufao Lagi 40 ma le 80. Ia, ngā la, tali faapena. Ana Iakopo, 40 tausaga na faataamilo ai le nuu ae 140 tausaga o Mose na maliu ai o ia. Ia, manaia tali. Ia, tali faapena. 40 na faataamilo ai, 120 na maliu ai. Tufi Taufao Lagi, 40 ma le 120. Amen. Laau o le Ola, Semau, 40 ma le 120. Ia, ua fia tali? E tolu tatou tali. Ia. Talofa Epi, Ia, 40 ma 120. Ia. Amerika Samoa, tali mai na ia, 40, 120 na maliu ai. Toe fia, toe tasi tali pe toe lua? Toe lua. Ia. Mai lau tali. Aua ke alu foi i luga o le Google. Aua ke kopi foi tali tali mai ia Lily Kathy, 120 na maliu ai ma lana tali muamua, 40. Ia, ua atoa. Toe lua, toe lua, toe lua. Ia, faamalosi mai. Talofa Benjamin and Fa'amanuta i Lolo. Talofa atu ia te oe le uso. Ia, viia le Atua. Tamaitai o Koronia. Wow. Rapi Ea. Fia Paipai, 40 taamilo ai le nuu, na maliu le 120. Ia. Ia, ua uma, a. Ia, aumai sau poupou. O i latou uma lea na tali mai faapea i numera ia e lua na avatu ai le fesili, o le tali sao e 40 ma le 120. 40 ma le 120. Lea na tali muamua mai ai ia le tagata lea o faafouina, ia ma i latou uma lea, lea na tali mai le 40 ma le 120. Ia, o le tali sao lena, viia le Atua. Tele tausaga na soifua ai ia nei tagata o Mose. Ia. Pe a ou fua foi ai i le 120 tausaga, na aveese mai le 40. Sau loa ia lea tauave le nuu i le 80 mulimuli o tausaga o lona soifua. Pe a fua i ai i le tele o tausaga lea na tautua ai le alo toeaina, maliu loa. Tele foi ni mea lelei sa fai foi e lenei foi tama i le tauaveina o le nuu, tele foi ni mea taua, tele foi ni mea ogaoga sa faaaai ai Mose. Amene. Tele foi ni mea sa fai ma luitau, ae sa lavatia e toeaina ma tauave. Amen. Tamata foi na tele foi se faatuatuaga o i tagata matamata foi le faitau i tagata o Mose. Ia, viia le Atua. O sina tamai tagata foi, a tagata lea o Mose. Amene. O le a le mea? Ia, o le A plus. A le mea le. Ia, te pala sisi tagata foi ia o ia i le amataga maiga foi o le i le aumaiga foi o le nuu, i le aumaiga foi o Mose ia. Mulimuli mai ia, le isi vaega le mulimuli mai. Lelei le amataga. O le mea a lelei lava lona amataga e lelei lava foi ama lea e follow mai i tua ma sau pe a ma le isi pei e oo ai i se taunuuga lelei. Ia, ia, malo le tali, viia le Atua, se ua toe alu tasi e i le mea lea. Pei o, atonu foi o uma loa lea pasi atu ia pasta foi mo nai ia foi fesili, a. Ua ala ona ou mafaufau foi lea e pei in order faapea ia fesili foi lea, e aoga mo tatou uma. Ae tilotilo i le olaga o Mose, e tolu stages o le olaga o Mose. Le olaga, 40 tausaga muamua o Mose, na train ai as a prince i totonu o le aiga o Tupu. A, manatua na fai ma, ma, ma atalii o le Tupu po o le grandson o le Tupu. A, na train la Mose foi lele as a prince. One day he will become as a pharaoh. A, o le, o le, o le, o le mea lea lea sa i ai fuafuaga a le tagata. A, ia Farao ma lona afafine lea na tausia Mose. O vaai foi i le igoa o Mose, e le i faaigoaga e Amaramu ma Iokapeta ia, ia le la tama na faaigoa e le Atua ia Farao. I le igoa lea o Mose. A, 40 tausaga ae sola ese loa Mose. The second 40 years of Moses' life, he was training as a shepherd. A, na, na ave le Atua i le isi 40 tausaga, train ai as a leoleo mamoe. A, lea na 40 tausaga o leoleo mamoe i i. Na atoa loa le 40 tausaga, valaau loa le Atua, sau loa la toe alu i Aikupito e aveese mai le nuu. A, o le alu la o Mose e aumai le nuu aveese mai le 80 o ona tausaga, o le isi 40 tausaga lea na alu ai ma, he's a leader. o ia o le taitai. A, ae tilotilo oe la i status ia o le olaga o Mose, e ese ma le manaia. A. Amen. Hallelujah. Ola i totonu o le, o le aiga o le kupu foi lele as a prince, a, sent i o i, i, i me, a, foi le i o le mea lea na alu ai, a, i, pea foi le igoa o le aai, lea na alu ai, lea na nofo ai for another 40 years. A, o le a la galuega sa fai i o, o ia o le leoleo o mamoe for 40 years. A, atoa loa le 40 tausaga lena, pe a tatou tilotilo i ai i plan a le Atua i le olaga o Mose, toe aumai loa e le Atua i, o la, o le a le mea lea na sau ma, ma Mose, o le experience. A, as a shepherd and as a leader. Sau loa aveese loa le nuu. Fia tausaga lea na faataamilomilo e, e le Atua Mose ma le nuu i, i le, i le mauga for another 40 years. A, complete lo malaga mission, se 120 tausaga, uma lo maloga ola. Pasi lo ma le polo ia Iesu. Pei o se mea manaia lena lea i le, le ata lea o Mose ia, foi lea, lea ua ou faamatala atu e au ia. A, ae talitonu e eseese uma lava le faasoa a le Atua foi i le aufaigaluega paia a le Atua ma auauna a le Atua i, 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 i le history foi ma talaaga o Mose ia. Ia, a o se tamai ata lea lea ou te avatua e au ia, foi lea mo tatou uma. E tofu lava tatou ma status o, o lou soifua ma lou foi ola, na o le Atua lana te silafia. A, pe fia tausaga o le stage lea lea ua i ai lou au ola ma lou valaauina, ou te le iloa na o le Atua na te silafia. Faapena foi pastor, faapena foi le aoao ia Joe. Ia ma tatou uma, o ai na te maimoa mai, e te le o iloa pe toe fia stages o lou olaga na ua uma ona tapena e le Atua e te move i ai. Ia ma le agaga faaaloalo, pasi atu loa e le susuga ia Pastor Mike, ia mo ni aga ia foi fesili, e le taitai tatou afiafi. Aua e te alu ese. Muamua mai. Ah. O muamua la whangal pesi. E mo. Kau mo sila na o rua malo. Yo. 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 Hey, hey. Ua matua a musi. Aua. E le faamaʻimaʻi a sila musi. Le a sau kuka o fai nei vaega o le aso. Ia, luelue i ai ma saʻeu lau kuka. Siva siva mai, siva siva mai. E mamao le ala. Ole. Tau tia le fua alo ke vea koe kua le kako screen ali. Tule, sap. Whawhiwhiu. Pe se aka se a eto li le a. O le aka o le aeko. Malo le saasaa, malo le faafiafia. Ia le foi vaega o le aso. Ia, ia o se Lima. Lima. Well, here's another throwback medley for y'all. Tatou sili ona ono. Ia le agai atu nei vaega o le aso. Manuia lau tali. O ai le igoa o le toalua o Iosefa? Saʻeu a lau kuka, Ia. ma e mafaufau. Po o ai le igoa o le toalua o Iosefa? Ai mai no mamao le ala o ai le igoa o le faletua o Joe. E kupuna, e kupuna. Tali mai Benjamin. Senati. Sa kopi. Ngalo Asenati. Lua kali. Oh man, remember the song? It goes like this. Aia. Asenati. Tolu kali. Ana o Asenati. Fā tali. Epi o Asenati. Lima tali. Fia Paipai Asenati. Ono tali. Toe fā tatou tali. Ona tali o lona tali. Ia. Sili lea. E tatou taimi. Sili Asenati. Seven. Sili o Nati. Eight. O Nati. Nine. One more, please. Maua le olo Asenati. 10. Maua. Ia, taualuga mai loa e tina ia Julieta o Nati. O Nati. O le tali sao o Asenati. O le tali mulimuli e sese. E le o Nati. A kau na ngaki o le taavale. Sau a kore igoa. Ioe, please. Malo le tali. Ione. Malo le tali, malo le suesue. Malo foi le sao i Epi, malo foi le copy and paste. O le sipi o kopi. O le sipi o kopi. O le sipi o kopi. Ae loa kua mulimuli e kukona ia. Ia, tatou sili o le fitu lea la avatu. Ia. O ai le igoa o le auauna a Saulo? Ia. All right, where my altos at? Come on, altos. Sau, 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 tali. O ai le igoa o le auauna a Saulo? Alto. O le fiu e koe sili, sili le masani sili e ia, le fiu. Okay. Ia. Benjamin Apineru. Tasi si, tasi kali. Ia. Laau o le ola Apineru. Ia. Tasi kali. Maro Apineru. Lua tali. Ana Apineru. Tolu tali. Au fa. A. Sau aka ko koe ongo. A vavi anga mau sukulu. Naia mau Apineru. Oi. Oi, o naia mau e. Pai pai Apineru. Lili Apineru. Naia mau so e Epi Apineru. Tiuli. Naia mau e so mai pia pai pai. Lau ko pai sau kali a tinale a Tiuli vema o Neru. E le sa, se se. E le sa. Manaia tele tali. Toe faasao mai ka moi. Toe faasao mai. La faapuupuu mai le tina tali. E leai, e le ona ngā. A ko lele mai uma le igoa le tama le igoa paia le Atua. A, po o ai le tagata e alofa i le Atua. Ai mai nu e mamao le ala. E le faapuupuu e le Atua. Ina ua 15 minute e nei le lua i Aukilani Niu Sila nei. A faapea oe mai mua mai, ia i luga o lou sa. Fai malie lou sa le luga o le aso. O le aiga sa Fiu, e le magaomia le mea ngā pau. O le whanau a Fiu e le Malulu magaomia atu le. tatou sega nei vaega o le aso, ia ese foi se kai a le Fiu. Ese a Fiu, ese fa Fiu, Fiu. O le whanau, o le whanau a Fiu. E le magaomia le mea ngā pau. Lana ke le vaai se apa i mua i totonu o le Afioga Paia. Au mai atoa le igoa. Ia. Lua tatou tali. Ua fia gaua i ai fia pai pai. Sao ia, sao tama ia Fiu ta vaai mai tali a le aso ia Joe. Sole, sole. Sole. Ia, viia le Atua, viia le Atua. Tau ka ko kali. Talofa atu fatua ia Vailoa. Aua te alu i luga kuko. Ia. Alofa fatua, alofa ua tai le Fatua. Alofa atu le susuga o le faafeagaiga. Ia. Te alofa i le suafa o fatua. Aua. Ua nga ka paia e whaingoa e le igoa ngā. Viia le Atua. Ia, aua ke alu i luga o le kuko. Aua ke kopi. Taulogologo ko pea e le whanau o Fili. Ana, Aua ke alu i luga o le kuko. Ana tatalo mai mo le fiu. Tatalo mai mo le fiu, ma fiu. Malo ua uma tatou tali ia. Ia, ia. Ia, lau susuga le Taitai, o tali fesili pe le tali fesili. Manatua foi oe ngai au. Afai foi lau fesili na fesili mai le ia. Fai o mea, mea ngai kai le fesili ia. Toe sautasi ia fesili. O ai le auauna a Saulo? Ia, o le tali, ia o Apineu. Ah, o i latou uma na tali mai ia Apineu, ia aemaise mo koe i ai le Atua. Sao lelei lau tali. Afai o lau tali lea i tua atu i le 10 o tagata lea ua matou taofia ai le tali, o lona uiga, o la foi e sao lau tali. Viia le Atua. Ah, ae talosia o se tali ia e maua mai totonu o le Afioga Paia a le Atua, ae le o le kopi ia ma lou alu i luga o Google. Ah, e sao lau tali, a o lau tala ia te, e moi lava lau tali. Manaia lou manatu. A e aumaia le tali i luga o le Google, Sau mai e sao lau tali, a o lau tala ia au, e te le iloa po o fea mea e maua mai, e te le iloa po o le a le uiga. E le mau foi la le tali lena i lou mafaufau se i tulou, leaga na e kopi. A, ae o se mea lea na e maua e oe ia lau faitau e ala i le upu a le Atua, o le tala a le ai mainu i le afiafi lenei, e mau. Afai e toe fai atu foi le sili lea taeao ma tala atu taeao, e mau lava Apinelu i lou mafaufau. Ae afai na e aumaia i luga o Google, na o nei ia e Galo foi lea. E le mau. E le mau. E le kulukulu. Leaga o le mea ai tala. Ia, ma le agaga faaaloalo, Pastor. Ai maino le mamao le ala. Ia, tatou fesili lona valu. Ia. Ia, lea la agai atu i lenei vaega o le aso. Le atalia o Saulo na uo ma Tavita. Ia. Saulo tali. Let's take it up a notch. Ya Silo. Lili Ionatana, Sala, Sala Ionatana. Lua. Se Koisi. Lauola Ionatana, Mala Ionatana. Ono. Ia, malo tali. Ono tali, toe panta toe tali. Ia, pa. Sili Ionatana, Fitu. Maia Mau Ionatana, Valu. Epi Ionatana. Iva. Au iva a. Ia. Ia Benjamin Ionatana. Ia. Tau pea tagata gaue e lua. Ua uma mai. Solo Ia mai Paipai Ionatana, Ia. Benjamin, Naia, Epi Ionatana, Julieta Ionatana. Ia. Ia, na ua i ai. Ah. Ia, ua uma ma le 10. Ah. O le tali o le tatou fesili lea, o Ionatana. Ah, ia, mai sau pate popo ai e viia ai le Atua nei itula o le aso. Afai le e le i oso ifo i luga lau tali, a o lau tali lea. Ia, o le tala a le polokalame i le afiafi nei, ae sao lau tali. Ia, susuga Solo lea ua mafuta mai. Ia, viia le Atua. Ionatana. Faatalofa atu i lau susuga Toeaina. Ia, viia le Atua. Ia, Ana, tina ia Ana me o Tana. Ia. Ai o Tana o manga. Ia, mai e o sau a kore sua kore. Ia, pei o le O sau loa. Pei o le uiga foi lele o le mea lea e taumafai atu ai le polokalame foi le faamolemole. Ah, aua le faaafa maia le igoa. Leaga e tago sue le Afioga Paia a le Atua e te le maua ai. Ah, e pau lava le tala lea e maua e te le maua i totonu o le Afioga Paia a le Atua, e te maua i totonu o le Blacks. Pei o le mea lea le igoa lea o le tala. Ah, ah, tusi atoa. Tulou. Ia, ia, vaitaimi na e kele i lakapi. Ah. Ae tulou ma le faaaloalo i le tatou polokalame nei. Ia, au aumai atoa pea ia le igoa. Ah, ia ua aumai o le tala ia e matou te le o tau se igoa faapena i totonu i le Afioga Paia a le Atua. Matou te tali atu lava i le igoa atoa. Io na tana. Ia ma le agaga faaaloalo. Le isi tatou fesili, ia le Atua. Tatou fesili lona iva. Ia. O fea o Kalilaia na auauna ai Maria ma Iosefa? Ia, au tatou sili, o tatou tali. We are not be defeated. Ia, mai le susuga ia Faith Walesi. Tatou te le toe faiaina, o tatou manumalo ia Keriso. Ia. Oi sau tasi fesili. Sau tasi fesili pas. Fea o Kalilaia aumau ai Maria ma Iosefa? O fea o Kalilaia na aumau ai Maria ma Joe? Ia. Joseph, ah. Naia, Nasareta. Ia, tasi kali. Ia, saili mai lau tali. Ana Nasareta. Lua tali. Nasareta. Tolu. Ili Nasareta. Fa. Tuli Nasareta. Lima. Sawa Nasareta. Fia Paipai Nasareta. Ono. Nasareta. E. Fia Paipai ma oe a, o le saoga. Fia Paipai Nasareta. Nasareta. Samuelu Nasareta. Samuelu. Ole ole sua Samuelu. Talofa atu i le susuga ia Samuele. O le sua mai a le kali fesili mai. Le sua mai ole ue o Nasareta. Awesome. Tali mai le susuga toeaina ia Solo Brown o Nasareta. Aua ke lakalaka le mea la e fai mai le kaua. Amene. Ua o le susuga ia Solo. Alo lava le. Au Solo le vanga laso. Talofa atu le alii o le itu. Susuga ia Vailele. Ua ia. Mafita mai lenei vaega o le aso. Alo, Solo, manuia. Toe lua le tatou Brother. Fia Paipai mai, malo lava le soifua manuia. Ia, mai lau tali. Saili mai lau tali. Toe lua le tatou tali, ia. Alu atu le isi tatou fesili. Ia, Vailoa Faleata mai ia Vailele. Sele. Ia ia ni Maria ma Iosefa nga o i Vailoa. Faamalulu atu le alii o le itu o mea paia mea ia tatou. Mai lau sala, brother. Malo le tali, malo le suesue. O le aai o Nasareta mai ia EJ. Ia, viia le Atua. Ua, e le i ono kali ka fesili ae Mika sepe. Tuasa, malo le fiafia. Ia, o le tali o le tatou fesili o Nasareta. Ia, mai se popo i le Atua. O i latou uma le na tali mai o Nasareta, ia o i latou uma lava ia, ia lea ua sao ia o te tali nei. Ia, ah, o te manatu foi lea toatele o i latou le na tali mai le tali ia. O le sao, ah, ia o le tatou see i le isi tatou fesili ma le faaaloalo. Pastor. O i wai lana soifua mai ai ia tatou alii faaola. Ah. Ia, manatua o i nga race foi Iesu, ae ese le mea na fanau ai. Wai, e faataunuu ai upu o le perfect. Ah, e faataunuu i, a, ae a manatua o Iesu e ese le fanau i Petelehema. Ah, a o lona olaga atoa na race foi la i totonu o le mea lea tau o Nasareta. Ona o lea na perfect le perfect o Isaia. Ah, ia, ia mo se background foi lele, ia mo Tali mai, tali mai ngalo i ola le feagaiga ma Semisi Sepeti, o Nasareta Lili. Ua kiki a kipi e se loa e ma live e. Ia malo sis. Malo, malo le. Ia, Malo tali. le tali. Ia, viia le Atua. Vailele le uso, Vailele faamolemole. O le fesili lena ua uma, o le fesili 30 na lanu. Ia, ia. Ia, fesili lona 10, ah. O le a le agasala na pau ai Tavita? Ia. Ia, sau tali, sau tali. Manatua foi le tatou polokalame e i ai le fesili pogesi, ia. Fesili mulimuli ngā e. Ia, atonu e manaia foi fesili mulimuli ngā fesili pogesi, ia. Oi talofa ia Benjamin fai mai oi o silou ua lagalaga kau le mau lago sili uso. Ia tatalo i laulaiga. Au le ola. La lavea i laulaiga. Mulilua. Solo Brown, Mulilua. Sarah, Mulilua. Lily, Kathy, Mulilua. Naya, Mulilua. Julietta Uli, Mulilua. Toe sau tasi. Vailele, ua oti foo le ulu. Galo, muli 10. Samuelu, mulilua. Epi, last. Fia Paipai, mulilua. Benjamin, o le mulilua. Naya, mulilua ma le fasioti tagata. EJ Muliloa, Lily, ua Fred Tavita. Wow. Fred Tavita, ah. Toe sausili, Pastor. Galo ma se tagata ma le Muliloa. O le a le agasala na taua Tavita. Ia, i le tua. Toe mafaufau lelei sili. Po o le a le Agasala. Ia, na taua ai Tavita. Ia. Ia. Mafaufau, ah, toe mafaufau lelei lau tali po o sao, ah. Tali mai Vailele, ua manao ia va a le isi tagata. Ia. Tala toatolu na tatou tali. Pualauni, moni tele. Epu, lea leaga uma. Lea leaga uma. Ia. Manaia. Ia. Vaavaai lelei lau tali. Ah. Aua e ke tilotilo fua i le tali a le isi tagata na i luga atu o oe, ah, po o lalo mai o oe. Te i toe sui lau tali, ae le iloa o le tali sao lena. Ah. Ia, e lelei lava lou faitau lava oe ia po o le a le mea lena e fai mai ai lau Tusi Paia, na e te faitau atu ai i ai, e tali sao mai lea o oe. Ah. Lelei lava le maua mai o lau tali e ala i lau faitau. Ah. Lou faitauina lea o le upu a le Atua e te malamalama ai. Ae aua e te kopi, aua te alu i luga o le Google. Ah. O le fautuaga lava lena lea e avatu pea, avatu pea, avatu pea. Tali mai Lili e leaga ai mea. Ia. Malo i ola le feagaiga ma Semisi Sepeti, leaga ai mea ia Tavita. Ia. Vaai pe ua fa ea tali a galo a. EJ ua manao i le ava a Natano. Oi. Sorry. Fai mai ia. Pualoni Mulua. O Natano alii o le perfeka alii. Ia ka tele a perfect au fai taitonu. Pe vai e mea la le ua le ua tali mai le tagata lea. Ua manao le ava perfect. Na ia ma au aua e te mulilua aua e te manao i le ava le lua ki tuaoi. O le tali lena. Ai mai nu e mamao le ala. Ia. Ia. Ia, te loa lea ua uma i tatou tali. Ia, viia le Atua. Tali mai Sara, ia na. O le tali o le tatou fesili, ia o le a tuuina atu i le susuga ia Pasta. O le a le agasala na pau ai Tavita? Ia saunoa ia. Ia, malo le tali, ua tali le tatou fesili, ia o le muli lua. Ia, ia e i ai nisi o vaega o tatou tali o lo o agai mai lenei vaega o le aso. E sao uma a. Ia, ae na whanau mai ai fasi o te tagata, Ia. ma isi mea uma lava na mulimuli mai, ia ae na amata mai lava na pau i le vaai. Ia. Sau ai ma le manao o le loto i ai. Ia, ia. Faatino le loto. Ona faatino loa lea o le agasala ina ua pau i le first look. Ah. Ia. Se aoaoga foi mo tatou. Ia, good looking. O le first look e, a. Tauloga e turn loa. Ia. A le mea lea na tupu i le auauna a le Atua. A. Ua le emo ma. Keep looking. Ia, pe isi si au Ia, o le background na titi i tatou. Vaai mai lea i le i le i le fesili lea ma le tali o le fesili lea. Ae tilotilo i tua i le Tulafono lea na aumai i le Esoto e 20, e o faatasi ia Tulafono ia e lua. Aua e te fasioti tagata, a, a, aua e te mulilua, aua e te fasioti tagata. E, e pipii faatasi lava tama ia. A, ae gao, ae fi, ae manao foi e gaoi le mea lena, e o lua lava le gaoi ma le fasioti tagata. A, e te alu atu, tulou, e te alu atu manao e kili le tagata ae, ae, ae sola i lana pasika pe sola i lana taavale. O le mea lena e o faatasi ia. A, a o le, a o le, o le mea lea na fai e Tavita, na o faatasi lava ia, ia Tulafono ia i le taimi e tasi. A, o le agasala, a, ia ma le fasi o le tagata, na o faatasi lava mea ia e lua na fai e Tavita i le taimi e tasi. E le i o eseese. A, na muamua mulilua, ae lona lua, tago fai le plan foi lele ia oti ai ia, ia le tamaloa. A, ia o le background lena foi lele, ia lea ua silafia uma e tatou. A, tou vaai i mea ia e tupu i ona po nei, e tau le tupu ia tatou Samoa, ae tupu tele i mea ia o papalagi. Pe e vaavaai foi lele i ni polokalame foi lele. A, o la ua mulilua le tamaloa ma le isi fafine, a lea ua manao e a, manao e fasioti ia, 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 ia le toalua, ae, ae kala uma le insure. Mea faapena, a, kala le insure mai e pule ai ia, ia a lea ua pe tulou, ia le maka o le fafine, i ni auala faapea. E o faatasi lava la le mea lea. O le mulilua, ia ma le fasio tagata, ia ma le agaga faaaloalo. Mea lea Praise the o le, Lord. mea lea o le ua manao foi i lou lagona na o au e faataua foi le tatou ai ma inu lenei vaega o le afiafi. Mea lea o le vaai. Ia. Mea o le vaai pei e leai lava se isi mea e ala ai ona faaletonu o tatou mafaufau ma tatou faaiuga i le tele o taimi. O le vaai. O le vaai lava e pei o i lea na faaletonu ai le toeaina o Tavita. Ia. O le vaai. Aua e leai se isi mafua mai ai ona tutupu nisi mea i tua atu e faaletonu loa le vaai. Agasala. Loa ma isi mea. O le vaai e mafua ai ona gaioi le lima. O le vaai e mafua ai ona savali le vae. O le vaai e mafua ai ona gauaʻi lou loto i le mea la. O le vaai foi e mafai ona ave atoa lou mafaufau i le mea la. A o le vaai lava. I te faapea mai le isi toeaina sili pe ana e tauaso. Aua ne i vaai i le lasi o mea o le lalolagi. Amene. Aua ana faapea e tauaso, ia e leai lava se mea e popole i fua e. Ia ai foi la le isi itu ana faapea foi la e tauaso. Ia ua faitio foi. Maumau e pe ana tapupula. Se i ou vaai atu i le lasi o le lalolagi. Ia ae pei o le vaai luga o lau tala foi se tatou tilotilo foi ma silasila foi i le vaai ua le vaai a Tavita na ala ai ona agasala. Ia, ia. Ia ou te iloa foi i lau susuga le fiu pei faapena foi lau i lau ia tagai ma lau silasila. Ia, ou te le i oo la i ai mea. I le fiu. Ai mai inu e mamao le ala ina ua afa tonu le itula e 2 lenei vaega o le Ia, viia le Atua. Se o koe o le kiki atu ai i leaga lea ua manaia le upu lea. A, a tatou toe foi ai i tua i le amataga o le uluai tagata, o le upu lea lea e i totonu. A, o ai le tagata lea na feia o lana vaai? O le fafine. A, fai mai ua vaai atu le fafine i le laau e manaia pe a ai, e lelei pe a ai. Aleluia. A, a o le, o le faatonuga a le Atua i tua, a, aua te lua ai. A, e le i faapea mai le Atua i tua, aua te lua vaai. A, faatoa mention lava le upu lea i le taimi na ua afio mai Iesu e fulfill le Tulafono. Lea e te maua i le Mataio e 5, fuaiupu e 17. Fai mai Iesu, fai mai e angamua, aua e te mulilua. Aua e te pasia o le tagata. I le Tulafono lea na aumai i luga o le mauga o Sinai i le Esoto 20, na i ai Tulafono e 10. A, ae vaavaai la i tua, tai pei o le mea lea na pau ai le fafine, pau ai Tavita. A, o le upu lea o le vaai. A, o le vaai, o le vaai a Tavita, na agasala ai. O le vaai a Eva, na agasala ai. A, a o le upu la e faaaoga mai tua, aua e te, aua te agasala. Ae afio mai loa Iesu, lea faatoa mention loa la le upu lea o le vaai, pe lea faatoa faataua i le upu o le vaai. A o le upu lea, lea na pau ai lava le fafine. A, lea na sasala ai le fafine, fai mai ua vaai atu o ia i le laau e lelei, e manaia pe a ai. A o le Tulafono, aua e te lua ai i fua o le laau lea, e iloa ai le lelei ma le aga. Faapena foi la Tavita. A, o le vaai a Tavita, na agasala ai Tavita ma mulilua ma fasio le tagata. A, o le vaai lava, ae matua o le taimi o le Tulafono. A, ae afio mai Iesu, a, fai mai Iesu, fai mai e ana mua, aua e te mulilua, aua e te fasio le tagata, lau laku pea la i le mulilua ma le fasio tagata. A, aua e te mulilua, fai mai e ana mua, aua e te mulilua. A o au, o Iesu lea. A, o le o se ua vaai atu i le fafine ua manao i ai lona loto, ua la mulilua ma ia. Ua e vaai, ua e agasala i lau vaai. A, a o tua, e vaai ai maka, toa alu atu loa laia faatino. A, o le mea tau o le mulilua. A o i, e mafai lava ona e mulilua i ou maka. A, e fealuai ai ifo lava tulou le keni, a la ua, la ua gaioi ai ou maka ma lou loto la ua, ua faatino le mulilua, a la e, a la e fealuai ai le tagata i o se i tulou nei afiafi. E te mulilua la i lau vaai. O lau vaai ua uma ona lua mulilua ma le, ma le a? Ma le teine po o le fafine la e tilotilo atu e ua ese le aulelei, po o le teine palagi, po o le teine meauli, po o le teine a. A, pei o le taua lea o le upu lea o le vaai lea ua ou toe alu atu laitiiti. Ia, malaga King Saga pua ia au le ia King Saga. Ia, ia maua se kenge mai kua e ngā ko uu ia ngā pau au e. Ia whalongolongo atu ia te oe. E pa ia lolo ua ai maua lo. E mo. Ia. Ua leva ma pa ia le ia maua. Kele Manaia tele le mea lena e faasoa ai. Ah. Ona o le tulaga foi lea le i ai tatou i le taimi lenei. A i ai se isi tatalo e pito sili ona e tatalo i le taimi lenei pe a tatalo. O lou tatalo ia osi se feagaiga mo mata. Amene. Praise the Lord. Lord. Po o le pese savali mai Iesu, o le taimi la tatou te savavali ai mai Iesu, e le toe faaletonu vaai a tatou. Hallelujah. Ah. Ai pei la le telefoni, ke kolosi lue lenei taimi. E vaivai lava le isi ke aua tago o omi. Pa o lai loa ko le mea la vaai ai. So e le afaina la le first look o e taimi, e ke te'i lava la ke la ke score, ae oso mai luga. O ngā la le fai loa le filifiliga o lou loto. Ia ke ale o kago le isi o omi ia. Ae a paia le vaai, ia na le Solo ai sa. A le vai ana le savali ane. E te, ah. Ia. Aua ke vaai e. Lea la lea lena tupu i ina ua pau ia le tagata o Tavita. Ia ona ua le alu, me masai alu, ah. Ia ua le alu e kau. Kalau ve vela ko ia, ia kau a kupu a le, ah. Ese kau ala ua punga ko ina kau. Ia. Le fialu ko ina kau uma nga kapena ia, ua nofo ko ina ko kau kau longa kau e malolo. Ia, vi ele tu, ka ko le stop sini pe au. Ia, na. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ia, ngau o mai komu ia maku. Ia. Awasa. O fea la. Tanga. I karakia. Oi. Ia tatou sili e sosoo ai le alia na tauivi pe fagatua ai Iakopo ma le agelu. Mene. O le igoa o le alia o le sao lea. Ia, mai lau tali. Ngai tonu a o le Afioga Paia a le Atua. Ah. Manuia lau tali. Ai mainu e mamao le ala. Ia. Galo ia Poka. Tasi tali. Fautuaga ia. Aua tatou te vaai i le vaai a le tagata e le faalaina fia galo. Ah. Ia. Tatou vaai lelei o tatou o tagata. Vaai faalaina. Ah. Ia, ia le tua. Ia, ia fautuaga. Ia. Ia, tali mai Lili ia Poka, Naia le alia o ia Poka. Julieta ia Poka, Benjamin le alia o ia Poka. Lima. Epi ia Poka. Ono. Tefaipa'i ia Poka, Ane ia Koko ia Poka. Koe mua e lama ia Poka. Talofa uso. Valu. Tatou o e talai Keriso. Ia, toe lua na tatou tali, lea ua valu tali, viia le Atua. Tali uma lea ua sau tusa. Ana ia o sa napu o sole. Ia sa oe, sa oe, sa muamua ke tau ngā wha o mere o ia ia poka. Epi ia poka. Ia mai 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 ia kopa. Ana ia kopa. Ma ia ni le ingoa fou lea ua faalogo atu i ai. Au tali, malo le. Lea lea e tuualalo atu ai i lau susuga le fiu faafiufiu. Ia e te iloa usitai mai le taitai. Ia. Ma le sese o tau o igoa tatou tatou tali e lau ma tatou ai a. Mea sili lava le kagi ma pailoa. Atu i si uso ia koe. Koe mua e lama. Alo uso. Lau si manuia. Alo galue. Ah, ma kau fia paipai ia lea ua uma ka mau fia paipai mai. Le uso lea ia koe. Tasi lea toa manumanu o le tatou atunuu i mea tau musika. Ia, viia le Atua. Toeaina foi o le matua lelei ia mea lea o le musika. Ia gata. Musika. Ia, malo le soifua poe, malo foi le tapuai. Ia, malo soifua manuia. Kiki a toe lua tatou tali pe tolu. Ia. Ona o tele o tali e tutusa uma. Malo le tali, malo le suesue. Salo toe tolu tatou tali. Ina ua toe lua se minute tali tu lai tolu nei vanga le aso ai mai. Malo le faatoatoa, malo foi le tauatai. Viia le Atua. Ia o le tatou atunuu. Praise the Lord. Fai o fai sau faatau. Molimau se agaga lenei aso mai upu o le pese tala'i Keriso. Ia, viia le Atua. Fai foi sau faatau, uma ona tuu lau faatau i totonu o lou sa, susu lelei e momoli le koloni i le mea ua uma ona faatulaga. Ia. Uma foi ona fai lau faatau e sau ae faatutu ai lau koloni i le mea sa tu ai lou sa. Ia. Ma le agaga faaaloalo. Ia. Be a kingdom man. Ah, mafaufau faale-Malo. Ah, tatou te vaavaai faalele i ai ma se mea e te fiafia e fai e se isi ia te oe. Ah, alu atu foi i le isi taimi o fia paka lou sa, ala e tutu le koloni. Ia. Ia, mafaufau faale-Malo. Fau a faale-Malo. Sa e le faia mai se isi. Fai o la e silasila mai. Ia. Ia. Ia le Atua. Ai mainu. Ia. Praise the Lord. Hallelujah. Le igoa o le alia na fagatua pe tauili ai Iakopo ma le agelu. Masalo pau na tatou tali le ua agai mai lenei vaega o le aso. Ia. Sa sa na ka le o ngano e le ka aloa se si e. Aua. Kero na ka le o le na sa sa ka le. Ia. Le vanga o siva. Ia. Ia. I. Ia. Mai pea lau faafiafia mai sa matou nuu. I. Ua foi lau faafofoga Samoa le foi le aso. Ia, a, mai mo kui taofi. Ai mo limumu. Ioe. E alia na fagatua, na tauivi ai le tagata o Iakopo ma le agelu. Ioe. Ia, ua tali tatou sili. O le alia o Iapoka. Ia. Paisa pati viia le Atua. Ia, tau le isi tatou sili. Sa ua oe pas. Le ala na faatonu iā Elia e fo'i ai. O le a le igoa o le ala na faatonu iā Elia e fo'i ai? Ua tali tatou fesili o le alia o Iapoka. Tatou fesili lea ua i luga o le laina lenei vaega o le aso. Le ala na faatonu iā Elia e fo'i ai. Ai ma inu e mamao le ala. Ia, taumafai mai lau tali. 10 foi loa ia tali sau i luga, ia tali tatou fesili. Fuafua lava i tatou taimi. Vaai le kuka i mū. Ia. Vaai whanau aoga i galo mapiki. Ia, a foi lea lea. Vaai lelei lau sa i luga o le ala. Tautuana lou saogalemu. Ia. Ma vaai tua o le taavale pa o le taimi e te solomuli atu ai. Ha. Pe o lea ua e, ua e iloa ua e late, e piki tamaiti ka alu ai lou nofo umi i, a ua e iloa loa i le taimi ua tatau ona e tuua ai lou maota ma lou laoa e piki le fanau, ia, tuu loa faataatia loa. Atu le faletua, le faatonu. Ia. Sarah. Ia, faletua, viia le Alii. Talofa. Vaai tua, vaai tua o le taavale pe le o i ai se tamaitiiti ia po o se se mea foi lele o lavea ai le taavale ma tulaga faapena. Ai mo ni samasama. Ia. O le isi lea, o le isi lea mea ni Joe ma Matthew. Ah, pei e puli mo ni mumu ia tele o tagata. A o le faailoilo lea o samasama, ia ua tau slow down. Ia e pei e faaaoga e isi foi e atileina faasaosaoa. Ia, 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 e sa lea manao e faaaoga le moli samasama e go through. Ia. Ah. Moni ma faamaoni. A o le uiga o le moli samasama, o lea, prepare to stop. Isi la ua nofo faaliliu moli samasama fai mai continue to stop. O le lola pau sa. Stop it. Ia, lea ua agai mai tatou tali lenei vaega o le aso, Galo, Ala i Tamaseko, Ana Iakopo, Ala i Tamaseko, Julieta Uli, Ala i Tamaseko, Lili, Ala i Tamaseko, Fia Paipai, Tamaseko, Nuu, Talofa Pastor. Ia, viia le Atua. Malo, malo, maua uma fai lau ekisi. Ia. Ia. Soifua manuia, Nuu. Tali mai Epi, Tamaseko, malo le kopi. Tamaseko. Malo le kaumulimuli Epi. Good on you. Faatalofa atu le uso ia Olo, ia, o lo o mafuta mai foi i lenei vaega o le aso. Malo le galue. Ia, viia le Atua. Epi Tamaseko Nuu, malo le kisi. Ia, malo, malo le kisi. Malo le kuko. Au, mautinoa lava ua tuai mai tatou tali o alu i luga o le kuko. Ia. Na ia maua Get out. Get away from Google, people. Ia na, ia le Atua. Don't touch the Google. Get away from Ia here. ua tali le tatou sili o le ala i Tamaseko. Ia. Ia. Ia, viia le Atua. Faafetai ia Epi mo le faaaloalo, sili lea ua faailoa mai. Se taimi o taunuu mai lea o le koko alesa mai ia Epi, ia faafetai le alofa mai, faafetai le agalelei. Manuia foi le Atua i mea ua faaauauina ona o lou manatu mai. Ai mainu! Sao ai le susuga i le tamai ai vaai akaaka matutua mea ia faatali atu. Sao ai vaoa, le fai fuafua. Malo le tali, tatou aiga i lenei vaega o le aso. Malo le faafiafia, malo le suesue. Ia le Atua. Ia, malo foi le onosai i lenei vaega o le aso. Ia. Sau a oe pastor. Faauma mai lava lou atu. Tatou fesili lea ua i ai i luga o le laina, o fea e tu ai le fale na pau ane ai le lepela? Ia, mai lau tali. Afai la e struggle le toeaina i sana tali, alu i luma o le toeaina luelue ai faapea ua tautau. Ia. Fai ai, ea, e te iloa le mea na pau. E te iloa le mea, le mea na pau mai le lepela. E mai la malakala le toeaina, ua e fia pei o le lepela. Ia, e tali le mua le toeaina. Ua e valea tele. E oo foi ia oe o matua e matua, e matua e le iloa le mea pau. Faafefea e iloa le mea na pau mai le pela pa e le alu se loto. E nofonofo lava maua le pela pe a le iloa. Ua e vaai mai foi e le pau mai foi au lea ke le pela ai a fesili mai foi. Ah, koe fesili valea tele. Fai mai o le le pela tagata. O lea ua ou le pela, a ua galo ai te au mea ua pau mai. Ia, tatou sili na ua i luga o le laina. Ia. Koe fesili valea tele koe mea le foi. O fea e tu ai le fale na pau ane ai le lepela? Ia, aua ke alu i luga o le Google. A, Pastor, a kalingata, a mai se clue. Ua, ua liga lua se tali pe lea. So, o lau telefoni le tau fai foi ma. Brazil, ua liga lua se tali. Sau, sau, sau. Ia, o, ua fia tali ngau i luga. O le tali a Epi se i mera le koko alesa ona momoli atu lea. Ko iki sau le pela ma le koko alesa. Epi, ko iki a fai lau sala. Kau kala ma savali ia upu. Iki a fai lau sala. Ae aua ke fai se mea e fai oe kala ai faasala ia oe lauli ia. Faasala. Koe mana'o e agi aku lau koʻiga. A oe, a oe agasala e totogi e au le agasala oe. Ai mai inu e mamao le ala. Mai le koko alaisa, mai le koko alaisa, ae aua le tautala e leai se mea. Le tamaititi o Faith Walisi. O mai aso mai. Mai aso mai na tatou finafinau. Manuia lau tali, manuia lau sailiga. Aumai se clue, ua umi tele le i oso ai se tali i luga o le uiga o lea e struggle ia, ah, ia le tatou aiga ma le vasega i le fesili. Pogi mai sina clue foi lele. E tau lei la o e o sili. A mai asinga kulu foi lele tau open lake ki ai. Tali mai lili ke fai mai o le fale faatali pasi i Magele. Ua e fāuka la i le mea la ua oo ai le aoga sa. Ua le fia sue tamaiti ua faigata tele fesili. Kae sau. Oh, fia mai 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 o lo manao e tau atu fesili pastor faamolemole. Ia. Sau e loma siga kelu. O se clue. Ah. Ina ia tau open lake ki ai le fesili faafaigofie ona tali e le vasega. O fea e tu ai le fale na pau ane ai le lepela? Ah. Ia. Fea e tu ai le fale na pau ane ai le lepela fia paipai. Ia. O fea e tu ai le fale na pau fai fia paipai le lepela. Fia paipai mai ia au, ngare uma le igoa masani e taua. Fia paipai mai. Ana toeitiiti lava faasala oe Ana. Alu blue, alu blue. Ua ia. Na ia maʻu a le pakaliona i Tafuna. Ia ua e vaai ai. Ua e vaai i le mea lea ua oo i ai vasega. Ua amata ona fio. Malo le tali. Malo le tali. Luma o le Global TV. Ia, sao lelei oe. A leai se koko a Leisa, aua te tau faavili. Ah. Fai o ia e faasala ia o. Galo Kalilaia. Ia. A magaia a. Gaia maʻu o le aai i Kalilaia. Ia. Ma ia lua kali ia. Kalilaia lo tali mai i lili. Malo le tali, ai mainu e mamao le ala. Happy o le ai i Kalilaia. Faafetai le tali Happy, fale koko a Leisa, beautiful. Ato i lalo o le matatalo Saili o se tali i luga Se tu i luga aua e te sola Aua e tauina e le tama Tele aso ua pogisa se iu i le po I o le goto o le la Na o oe e e te leiloa E te leiloa E te mafai ona ulisia o maola La asia le vasa Ona lona mana Mafai ona ulisia o maola La asia le vasa O le nuu lea e fia iloa e E te mafai O le nuu, o fea le nuu? Ah. Fai mai na le faatuatua Ae mai lava ua e fuli tua Le ola pai e ma le faatalale Toe saili avanoa i le Atua Iesu e te moomia Na te siitia Lave ai oi meatina Ai ana o koe e te leiloa E te leiloa Ae tali mai loko pa e loko e loko pa e ko e fia paia le Atua e loko pa le Samoa le sau ai susuga i faifeau. Ana o Kalilaia. Ia, na ua avatu le le clue. Ah. Fia touch malumalu i Kalilaia. Ia, na ua amata, na ua amata. So close. Ah, faigofie ia fesili. Epi Salekopi. Epi mai lengi mea whaaiga e whai i runga i. Alo tali, alo le tali. Okay, kopia halo e luma. Ia, ai po lau o pe o tuato ia singa a. Ia o le anu taimi a. Lau mai tali na le lei ia. Tau mai lea o le tali o kina pau. Ko le tatou taimi a. Le tali mai o Sailunga le Sionatai o Malumalu i Kalilaia. Epi Kalilaia. Lua. Naia Kalilaia. Tolu. Naomi o lo tausaili se tali. Malo Naomi, fakasoifua manuia. Piki mai loa mo api e matua. E te le ni mo api a moni alii. Faafetai Galo mo le lunch lenei aso. Ua sau se kali e lou tuafafine galo galo. Toe lua ni tatou tali. Galo le na muamua mai Kalilaia. Ok, ia. Leaga o i sa fai le laupapa muamua Galo. Oh, oh. I le iloa po ua mu ka ua la e fai mai. Lili, aai Kalilaia. Oi, se i manaia le tali a Lili. Naomi o lo o faapea mai, pei uma lava toe Toe ula mai. Pei lava toe ula mai. Ia, malo le tali, malo le Malo le tali. Ia le Atua. O le pole le kaikai atu. Ioe. O pe la kunga le kau a le ongo. O le kou le la va e kali fesili e fiafi. O, o tau atai. Ia le ua ua maua le avanoa. A, tatou faia loa le tala a le isi tamāloa foi lele. A maua loa le avanoa fai loa. A la. Fanga uma. Le avanoa fai uma. A. Aua te popole. A. Tuaga pea e a foi lele suesue lau Tusi Paia. A. Fai ma vaai le alaisa ke ua mu. Ia, la tali te atu sili. A, ko na e o ae a. Ia, toe lua ni tatou tali. Lau foi lau susuga Naomi. Ia, viia le Atua. Ole. Tino Keriso. O uso ma tuafafine i le Alii ma le au faatuatua nei itula o le aso. Malo tali fesili. Ana lou faapea mai se i oo taeao maua le tali. Oh. Ia. Alo. Tomorrow will be enough here. Mai ai kali mai ai velo mai ai. No, no tali. Hai kupito. O kiki a kau ange ai. Ah. Kau a maku lu, velu. Ia, velu. Velu. Sikamoga. Ah. Ia, ia. Ke ia ua kau i foi e. Ah. Ia. Te songa kungi e fonga le a. Io. Ngā le mo i a maka A B C D E F A. Ia, vai. A. E ki kiro kongo le A. Ko a moni. A, pe tali. Vai. Vai o a moni o a rocky. Ai alo le vai kunga lawa ai uma lo lau lau lau. Pai tau lau paso i lunga o le K. O lunga e ngai loa lea. Naomi o lo o fesili mai po o le a le fesili please. Naomi toe faafofoga tasi a Naomi. O le a le igoa o le nuu? Ia. O fea e tu ai le fale na pau ane ai le lepela? O fea le nuu e tu ai le fale na Tasi tatou tali. ai le lepela? Ia, o le tali o le tatou fesili, Pastor. Ia. O O Isaraelu. Ia, ma le se popo. Wala faigofie o le tali. Ia, o Isaraelu. Lili aua e te aua e te fiu gofie Lili. Lili aua e te fiu gofie. Malosi. Malosi. Ioe. Malosi. Ia, o le uiga lea o le tatou faigamalaga. A, a tatou le faamalolosi. Ia, leai ma se isi o tatou e Ea, e alu i siitiaga, a, pe ulufale i le Malo o le Atua. A, onosai ma malosi. Leaga kau te o i luga o ifo i lalo. Ke fiu e tausami le sukalaki pe a e maua le ola faalalau. A foi la lea. A, a o le vai ngai, nga o le vai, mai o le vai o le ola. A, le sami pio aka. E ke le koe kangi e o i ngā nā. Never. Ke le koe usu Koe aku. Ia, ke le koe usu. Ke lua koe misa ma se isi ngā. A, ke koe kangi, le koe oki, le koe whaangoangoa. Ia, ia, ke le ua e leai se la ma se masinga i ngā o le malamalama o tamai mamoe whaamalamalama i ai le ai. A. Uma na fai lou nofoa vaevae loloa. Ia. Uma na fai lou valu. Ia. Uma na fai le mea e te aloaʻi ai. Ia. Saunia e Atua le Atua mo lou tagata. Ia. Taimi e ulufale. Amene. O le isi mea manaia pasta ua ou lave tala i le mea lea, le ai lea. E le koe fai ai ni ulugalii. Ia, amen. Ah, e le koe fai ai ni ulugalii i ina. O ulugalii ia e fai i lalo nei, e gata i lalo nei. A uma loa, ah, e le koe i ai ni mea i luga leaga e ese le environment lea i luga. O le environment lea i luga i le lagi ma le ola e faavavau e paia. O le environment e rule e le Atua paia. Ah, E le toe fai ai la ni ulugalii ma ni a i luga i o. A, aua a faapea e fai i toe fai luga, o lona uiga e fiu le Atua e vao misa i luga i o. A, e o atu foi misa i luga i o, a, pasi e le isi fafine, o le a le mea lea o fai lou toalua i lalo? Ua vaai le mataisau o le Atua. E, le mea e kalaga lau pelifiki. Ia, o foi la lena. A, ua kalakala la ia e sau ae tiai matou ma tamaiti mai lalo. A, ia la ua ifo le fine lea na lua nofo mulimuli, ua ifo tago. Ua la ua sau ale whaakari mai o le palio. Ia, a foi la lena. Ia ka ri o ngā mea la ia. Vaai le manaia o le ai. Ia le Hallelujah. E toki fai e lalo, e fai luga. Le koe i se kami, le koe i se whaangoa, le koe i se roi makamahina, le koe i se oki. See, it's a different environment. It's a holy place. Where you can just enjoy the presence of the Holy God. Ia mo kātou. Ua e sauni e ke alu i le, lea ua matou talanoa atu nei. Ia viia le Atua. What a place! Kamata i lou ia lagona faalele tatou talanoa i Ia. I te i ua femusuai agelu i le lagi ae e le iloa e te musumusu i le tagata sa i luga o le koloa. Tatou talanoa i fai mai e femusuai agelu, talatalanoa agelu. Aua e saunoa atu le susuga i le toeaina nei i le toeaina lagi e Ae te i ua femusuai agelu. Ma le le iloa o le isi agelu o lea sa i luga o le koloa. I luga o le koloko sa taiai ai. Ia. Mea e fai e le Atua. Mea e fai e le Atua e tapenaina ai le soifua ma lo matou ola. Ua tatou maua le malo o le malo e mamalu, malo e paia, malo e sili, sili malo. Praise the Lord. Ia le Atua, malo le onosai. Ia, ia le Atua. Ia, manaia. Manaia foi lou finagalo, ia ae pei o ngā mea uma. Pei o le momoli mai le matou ina mafaufau foi lea o le tagata o la e tatau lona mafaufau. A o tatou kerisiano, ia, i mea ua tatou talitonu stick ai pea i ai. Tatou uma. Ia o ai o le a le fefefia i nā mea. A, a uma atu lava le tino ia malolo le tino, ia lona uiga la ua, la ua e step the other side of God's plan. A, for the eternal life. A, e lua la eternal lea i tua. Le kau ke kolosiga tua i le ola nei, i le oki o le bridge kau ke o ai the other side. A, e lua la mea la i le piko le o. A, ia o ka latu ala i le piko lea ka ke le i kolosiga le bridge. Le ua kako iloa le bridge. O le a? O le oki. A, so e kau la no ka ae le i kolosiga e tatou le bridge, ko le oki. A lea ua e iloa, le mea lea e te tapena i ai, mea e lua la e the other side of God's plan. A, o le a? O le ola e faaauau, ma le faasala e faaauau. A, so e mature ala le taimi nei, o lea matou te ola ai foi matou ia, ma lea e te soifua ai oe le kerisiano lea e te faalogologo mai le afiafi lenei. A, ia lea tatou te, lea tatou te tapena mautinoa. Aua ne i e fai masalosalo. A, Ua le faigofie. Ioe. Praise the Lord. O le mea lena lea tatou te, o lea tatou te tapena ma le mautinoa le mea tatou te o ai at the other side. A o le tatou the way to the other side, e tatou te o, e tatou te o i le oki. Pe a tuai mai siitiaga. A, aua tatou te pole. Mesa mo koe e le tua nei. A. Ia koe o se koe faapupu atu le manaia tele i tulaga lea. Ia, o le isi tatou fesili. Pastor. Amen. Ia, o lea la a faifai atu ai au tusi. Ia, sausau pea. Ia, ia le Atua. Ia le Atua. Na faatea mai lava o lau reaction faamolemole le tatou aiga. Ou te masalo, ke pola ke fogi le faaletonu, ae faapea mai okay ka polokalame. Ia, ae manaia. A, a o le sili lea ua i luga o le laina i lenei vaega o le aso, o ai na ai e ilo ona o lona faoviiga? Ai fesili, o ai na ai e ilo, a, pe ati olaina e ilo, ona o le a? Ona o le fao viiga. Praise the Lord. Ia po mau mai fesili. Ia, na tali mai Galo Herota. Ia, tasi tali, viia le Atua. Ia, le manino lelei mai le fesili. Ia, faafetai Fefaifai, viia le Atua. Manaia sili. Susuga ia Tupai, Albert White, ia o le faatonu o le tatou vai faatafe. Ia, viia le Atua. Aia, Herota, Epifania ma le tali faa-Peretania, Herod, Ana Iakopo, Herota, Ia Paipai, Herota, Lili, faafetai, faafetai. Lima tali. Ia, manaia tali atoa mai tali a galo, Herota Akeripa. Ia, viia le Atua. Aulelei mai lau fanua o Samoa. Ai ma inu e mamao le ala. O ka kule vai le faamalu mai le susuga i le Fofoga Fetalai. O le vai lea sa ou momoo au ki fia ki fia oo i ai. Oh. Au ke ae sa ou momoo leaga e sa i se mea sa pule vai sa ai ou momoo ki fia oo. Au se au o o o sa o se taimi o oo i ai. Na. Tau tatou o uma loa. Ka oo muamua. Sa ou momoo. Sa ou momoo au ke sa i ai le Le matua. le le igoa o le vai. Silafia la e galo le vai lea. Ia. Ia faailoa mai ia. Ah, leaga e Le tele polo i mata o paula. E tele, le uiga o lau tala e tele vai Samoa. Afai la o silafia e se isi foi o tatou aiga le vai lea e pue mai le ata o le o le tagata o le Atua ma lana pese, a tuu mai luga. Ah, ia ona iloa ai laia, ia, o lea sa makamaka ai foi ma Leaga o matou nuu e i ai foi le vai. Amen. E i ai foi le vai faapela. O le vai taele ma le ma le vai inu foi lele. Ah. Ah, se o le vaiga o lea aoga pa pungi a kola o lau papa o fea. Leai, o le, o le, o le vai o le matou nuu, e i ai upu e fai ai le vai o le matou nuu. Oh. Ah, e i ai upu o Samoa e fai i le vai o le matou nuu. Le malamalama ai tulou ia ia le matou foi itumalo. Ah, e malamalama foi le vai lea i totonu i i le matou nuu. Leaga o i e lua lava malae fono i totonu o Faleata. Oh. E, e, e le matou nuu la, le isi malae fono, lea la e faaigoa i le vai. Ah, ia o le malie le igoa o le vai. Ah, o le igoa o le vai o Vaitagutu. Vaitagutu. Ia, po o Vaikagutugutu. Ah, e le mafai, tulou Samoa ma lau faafogafoga. Ah, e le mafai ona inu ai se isi pe a le taā muamua lou gutu. A e fia inu la i le vai o le matou. Tulou Samoa ma lau faafogafoga, ia, o nai tala foi Ia, ia. ua sao lelei tali lou tali mai taimi o Epi, o le vai le pea. Ona o lea taumate atu e tatou le vai, ia lea la ua fai mai Epi, o le vai le pela. Vai le pela. E manaomia ko le a le mea ai ke le pela ai, e faamama uma lenei aso. Ia, ia, ia. Aisea ua lata mai le aso. Ia, amen. Tamaitiiti, susuga ia Larissa. Ia. Vaoiva, Walesi. Ia se i tali mai pea ia tatou atunuu i le vai lea, mai tele vai lea, pue mai ai ia le ia le pese a le tagata o le Atua. A o tatou fesili lena i luga o le laina, o ai na ati ola e ilo Ia. ona o lana faaviiga. Ia. Ai mai inu e mamao le ala. Ia. Ai le tausame e ilo ona o le faaviiga. Amen. Ia, moni faamaoni sao lelei outou mai Sape, vai Manuelio, vai o Saitupi. Ia, na, ta muamua ma pupulu. O matou foi i si o matou nuu, tele ia o le vai. Ia. A o vai puna malu. Lea foi na utu vai ai le susuga i le faatonu. Vai puna malu. Lea o le vai. Matua tele. Ae oo nei foi la i pe a e fia taʻao atu i le matou nuu. Se i e faamalu la le mea i tau o le vai malu. Tua talitonu lava pe a e susu ai. Se le vai malu e faamalu ai. Moni faamaoni. Lagona ai foi lou malosi. Ia. Ia, o le fia faasao. Ah, mai tatou, ke li asu vai. Ai ke lo nama vai. O ke la le asu vai ka ka le he rota. Ai mai inu e mamao le ala. O le fesili. Hallelujah. Ua aoga foi Ai na tatou. tausami e ilo ona o le faaviiga. Ua aoga foi tatou oo i vai o lea ua maua ai o esa e upu vai ai foi. O tasi se tatou tali. Ia. O le vai o Diamond Tavae. Ia, na, tele ai mo vai. Liua le vai o Sina. Ia, tele mo vai ia tatou. igoa, ia ma mea mafuaaga e maua ai igoa ia. A, Vaituutuu, Vaia, a. Sa le loga lea Vaituutuu. Ia, vai, a. E ese le matagofie foi lea o igoa o vai i tatou. A. O le nuu lea o le matou nuu lea i tua, e i ai le mea tau o le Vaipoliga, a, o le Vaiapoa. A, ia, e tele ia, e tele ia vai i le nuu lea o le matou nuu i tua i Vaitele. A. I fea la afioaga lea i taua le fiu? E le o le fiu. O le nuu o lou tama, o Faleapuna. A, ae alu lea i le afioaga lea, e potu lava le pitonuu ma le vai. Sa, ou te molimau atu la mo vai. Potu lava e fa pitonuu, a o isi pitonuu e fai lua vailima i Ia e te maua ai o le igoa lea vai, o le igoa lea vai pei o le mea lea e te faamatala atua a. Vai na o Apoa. Sina vai manaia lea taua e le sina ia Naomi Tuasina. O le mata lea lele i Safuli. Ia, vai. Malu ia le vai. Ia. Ua faalogo le tala i le vai lea au te le i oo. Ua vaai ai te le i oo. Faalogo fai mai e uiga ese le malulu o le vai lea. Au te le i taele ai tulou le ua faalogo i le tala o tagata faamatala i le vai. O le matua malu e le atoa se 5 minute e kai. Te iloa lau tala ua ou lava i tala foi Joe. Ua faafetai foi gale i lau susuga i le aoao. Ua e le faamalu ai i le vai lea, aua na e taele i le vai lea, o lona uiga pe pe uma atu. Ai mai na mamao le ala. O tatou Ua tali fesili. tatou fesili o le tagata o Herota. Herota. Ia, na. Malo le tali, malo saili, malo le onosai. Onosai. Faafetai ua le faamalu ia le tulafale i le vai lea. Ua magu e le toe ola ni ni ula ma ni ma ni i'a i le vai. Ia, sau ia. O ia e whakaele rau ko ina ia po ave. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Malo le faafiafia, malo le siisaa. Malo le tali lenei vaega o le aso. Ia, ea, lako a tatou fesili. Sau a tatou. Sau a tatou pasta. Malo le sisiva me a tatou aiga. Faafeagaiga ia Tefau. Malo se manuia. Ia. Pasta, ai mo lisa sama. Ia, a voi la. Ia, mo kolo sui tatou. I. Ah. Ia. Ai mo lisa sama. Oi, wala ngale kaka hiki ma. Oi. Sole mai kia ua ngau sole. Ke ua ka ku faapea ale konga le fale ale ua e fau mai. Haleluia, tatou fesili lea ua i luga o le laina. O ai lea na osooso le pepe i lona manava, a o le fia foi o ona masina na ia lagonaina ai? Well. Ia. Manuia lau tali. Ia. Ai ma inu e mamao le ala. O le faalauteleina o le fesili lea ua saunoa atu ai ia Pastor. Tau mai le igoa o le fafine. A. Tali mai galo, Elisapeta. Ia. Leaga e le osooso ia ia se tagata i koga o se manava o se tamaloa se i tulou lenei aso. A, o se. Tiafau, Elisapeta. O le fesili e fia faamalamalama. A. Po o ai le tinā. A o le fia foi le gaosooso. Ia, ia. Po le two, po le one and a half. Po le tolu masina. A, Ia. Le fa masina. Or even 10 months. Po le lima masina. A, po le fitu masina. Ia, o le tali le alii. Ia, ua fia tali na ua i ai, ua lua. Naomi, Elisapeta. Ia. O le leai o Peta, o le o le Lili Elisapeta, Ia. Paipai Elisapeta, Ia. Ana Elisapeta, Naomi Peta i le aso 3 o Mei. Ia, toe faasao atu le fesili, e lua, e lua vaega e te tali mai ai. O le igoa o le tagata ma, ma le matua o le, o le tagata lea ua osooso i poga o le manava o le tina. A, afai e, o lea ua e tali mai o Elisapeta, o lea la e misi le isi vaega o lau tali. A, ia na o e se paika ia tuu ai ma le 10 ua atu i luga 13 o 11 po 12. Na ia ma ua Elisapeta a o le e ono masina na osooso ai le pepe i totonu o le manava. Ia, ia le Ole. Ole. Pepe ali a mai se koko alaisa me me faigata tele fesili. Lili, ono masina, Galo, ono masina o Elisapeta. Amene. Ana Iakopo, le ono masina na osooso ai le pepe. Ia. Amene. Alo, o tali. Malo tali, malo saili. Malo kopi. Malo kuko. Le ua ono tatou tali, toe fa ni tatou tali, ona alu atu loa lea o le tatou fesili lona 15 ina ua 20 minute ua tea nei le itula e 3 le feogai ai ma le tatou polokalame. Amene. Praise the Lord. Ia, ia paipai, Elisapeta, ono masina. Elisapeta ono masina. Ia le Atua. Alo, Tupai. Te kau whālei sua ko tangata. Kai, i se kami mai e fia whaiwhai mai e fia ea o Ia, galuega o lenei aso Pastor, ia, galo agai foi i feau ma galuega o lenei aso, ia, faamanuia le Atua. Ia le Atua. Mafuta mai, malo foi le galulue. Ia, ma le Praise the tatou Lord. auaunaga o mai faatafe. Galo i ola le feagaiga ma Semisi Sepeti e ono masina o le tou na punapuna ai le peipi i le manava o Elisapeta. Ia le Atua. Malo le tali. Malo tali, malo tapena, malo le suesue. Ia i le afio paia a le Atua. Pepi Elisapeta ma le ono masina ma le koko alesa i le kou mai. Pai a mai le koko alesa i ke ua. Pai o e tala. Savali mo le Atua. Susuga ia Tupai Apepai. Ia, auaunaga le water flow. Ia mai pai mai, matagofie polokalame nei lana tou i le Atua, ia praise the Lord, hallelujah. Afai te tautino i lou gutu Iesu faatuatua i lana upu Le amiotonu o mai le ola tango Salo lewa, pau le tatou tali le ua mai. Ia. O le tali o le tatou fesili. O le loto talitonu O tali le tatou fesili. O le tinā o Elisapeta i le ono masina. 1 agai i lalo. O le isi taimi na lagona ai ai le tina le sooso le pepe i lona manava ina ua faatumuina i le I lona ono masina. Tali tatou fesili. Elisapeta mai Paliona i le ono o ona masina. Ae ese foi le taua o le lagona o le tina ina te tau i ai le ae faaigoaina i lona manava sila le osooso ai. I le galuega tauave a le tina o le tauaveina o le oloa taua. Ae ta te alofa foi lea i le ae atu ae fiafia. Fiafia ka mea lea la e osooso le pepe i totonu o le manava. Lagona le fiafia foi lea o le loto. Seia oo lava ina ola mai ma malosi mai ma vaai tino. Viiga le Atua. Ia. Matautia o le Atua i lea foi vaega o le soifuaga ma lona matagaluega. Ia, lea ua tali mai Naia Maua Luka muamua, e ua 36 ua maua ai i le tali o le tatou fesili. Ia, tai, e le Atua, tai, malo le suesue, malo foi le saili. Ia, ua tali le fesili. Ia, ia, moni ma maoni pasta. Ia le Atua. Malo atu i le pulega o le tatou au, Amanaomioni Props. Ia, lea o lo o avanoa le susuga ia Lefiu ma le susuga ia Fiu. Ia, naua e tagai mai o lo o laei atu le manu na ia le tesi o le tatou atunuu. Ia. I'm a coach. O lea lava e le i tautaua se vae. E lelei lava le upu faalele a sa oo i ai. Tautua ai foi le tatou atunuu ae le taitai aoga. Ia tausaga e tautua le tatou atunuu ae le faagatau ma le toaaga foi a o Kaleni sa i ai foi i ai i lea vaitau foi a o faatotolo foi a ma matutua foi nai toeaiina. Lau talo ia e Ia, o Iesu le ala, upu moni ma le ola. Manaia Hallelujah, upu o le Tusi. hallelujah. Tatou fesili i luga o le laina. O ai le auauna a Rasela? Manuia lau tali. Ia, o ai le auauna a Rasela? Ia, o le fesili masani. Fesili le le masani ona tuu atu i luga i le tama ia Fiu. O ai le auauna a Rasela? Manatua e ese le auauna a Lea, ese le auauna a Rasela. Ia. Fesili, o ai le auauna a Rasela? Ta le kopi. Galo, Pila, Naomi, o Lea. Pastor, sao lelei, moni ma faamaoni le fautuaga lava lea, lea momoli i tatou aiga ina ia suesue atili, ia ma tali. Afai foi e te le iloa le tali, e faatalitali. Ah, faatalitali aua e aoga foi. Ia, ae pei lava ona avatu e le toeaina, ia, luga Google, ia e uma ane lava. E galo. E galo. E galo. Leaga e te le o malamalama po o fea mea aumai e Google ka. O lea e tumau ma faatalitali. Ia. O maua foi e ia mea o sita. Ia. Ona o le tatou polokalame, o le polokalame kerisiano. O lea la e manaomia foi lele ia fit tatou i le upu a le Atua i mea moni. Hana o Pila. Mea tatou te malamalama ai foi lele mo tatou i aso uma. Happy o le keni o Pila. Ia, aua e a faapea 10 ia ia fesili e te sao uma i fesili. I fesili e 10, ae ke aumaia i luga o Google, e galo uma. Ah, ae afai e te faitau le Afioga Paia a le Atua, ae aumai i luga o le upu a le Atua, lea sa e faatigaina ai lou mafaufau ma e faitau ma e saili ai foi lele, ma e taumafai foi lele e memorize ia ia verses ia ma kali ia i lou mafaufau, e tumau, e mau i lou mafaufau. Ah, aisea, leaga lea na faatigaina ai oe e oe. Tali tatou E te fesili. study. Ia, viia le Atua. Naia Pila, Lili Pila, Ana Pila, ia, Epifania. Ua tali tatou fesili, ia, o le tamaitai o Pila. Amen. Ia, viia le Atua. Malo tali. Malo saili, malo suesue, malo kopi. Ia, o le Malosi lau malaga. Ia, onosai. Malosi lau Le malaga. kaikai se afiafi. O Patotua, malosi lau malaga faaleagaga. Ia lea lava ua tatou i ai i aso faigata, tatou i ai i toe aso, tatou te le iloa le itula ma le taimi. Ia. Ia i pupa uma le Atua. Ia. Fio mai le tupu o tupu ma le alii o alii. Wow. Siitia lana ekalesia. Tatou fesili e sosoo ai. O ai le auauna a Mefiposeta? Ia. O ai le auauna a Mefiposeta? Afai o le le avatu clue, ia vave maua le tali i ta fesili lea a tatou mea i le fesili ma le tatou ua umi i le fesili. Afai le mea e follow up mai polokalame o lao ai e a tupu mai lenei vaiaso. O lona uiga, lea na la ua iloa tali. Pe afai lea e faalogologo le lao ai e tupu. Galoiola, Ia. Sipa. Ia, e vai mai. Sipa. E vai mai. Sipa. Praise the Lord. Fai mai e te Sipa. Fia fai mai e te. O e ko o ngai fia fai mai. Tasi, lua, tolu, fa, lima, toe fa, tatou tali, tali, tatou fesili le ua ono, tatou Malo le tali. Ia le tua. O Sipa, le uso Jack. Ia, ia le tua. Mai le tenge Amerika Samoa. Ia, ngā au tali mai teine o Epi e le maua i luga o le Google. Naomi, Naomi Tuasili ma le tali o Faasipasipa. A le maua i luga o le Google, ia mulimuli mai loa i tali o le Alo Naomi Faasipasipa. Ia. Ana o Sipa, le auauna a Mefiposeto. Ua tali le tatou sili, ia o le tagata o Sipa. Ah. Sipa. Tua wai le sa faasoa atu ai le tatou laoai. Pau lea o Ia le tua. Mamagaia o me fai so lea o le igoa so le ke. Ah. Ia, ia, pi le magaia. Pe ua faapuupuu mai le, e le, e le tusitala. Ona e, e, e leaga le igoa. O le iloa po ua faasipasipa a lea. E tona ka kare ka kau silafia ka uminga o le igoa. Ngau. Naomi Tuasili le Faasipasipa. Ia, sao la. Ah, e tilotilo atu ia Samuelu i le taimi e tusi ai faapea, ah, se kau faapuupuu le igoa o le tagata la leaga e le se igoa lelei. Ah, ia sipa loa ae tipi ese le faasipa. Ah, ia o ai nai loa. Ah, o le o tatou ia mafaufauga. Ah, e pei foi o le tali e tina lea. Ia, ia. Tali mai, ia le Atua. Tali tatou sili o Sipa. Ia, ia le Atua. Le kaikai se afiafi. Vaai lau ogamu ke ua mu se mea. Ma vaai po ua kuka ia tama tanga ua tama o le aiga. Ah. Ia. Ia afai foi o oe o tama le ki kuka. E ui anga e o sou faiva nga o lo ofe e fai mea ai ma e ma e kuka kuka le pale e kuri. Na ia Fai faale mea ai. Aua tina. Na ia e le o se e le o se Filipino si. Le fai mai ia na ia o mata sisi. Ka mo mea o sai ngā e I faapena o latou fofoga foi. O mata mata saina. Ia. Ai, uē. Tatou sili e soo ai. O ai le isi igoa o Mareko? Ia. Tali mai ma le saoloto i lenei vaega o le aso. Ia. Natu lena ua uma ona fai le tausiga o le aso. Ah, Ia. Ai maino e mamao le ala. Sau i Puvai, ia, sau i Koko, sau Fesitalo. Tali mai galo i ola le feagaiga o Ioane. Tasi tali. Tali mai Epi o Mark. Lili. Ioane. Tali mai ia Mark. Malo le tali. Ana Ioane, Galo Ioane Mareko. Na ia Mau Ioane Mareko. Sausau ai pea lea. Malo le soifua, malo foi. Tiafau, fai evangelia. Malo pasi. Tali tamamata. Tali tamamata. Matu pe whalaukele mai a. Ia. Loto. Loto. Te longa po se ka paka ngai ku ai ai o break kai ngai. Ue ke popole mai fo pasta i mea la uri. Alu le fale kali mai ai. Miriam Manu. Faatalofa atu lau susuga le aoao, susuga Manu, malo le galue i lenei vaega o le aso. Ia, viia le Atua. O ai le isi igoa o Mareko? Ia, e pila ua ikiti mai ona evangelia. Malo, Ia. malo lava. Malo kopi. La uma le ai mai no le ko malo ko le. No. Ia, toe tasi se tatou tali. Naomi o lo faapea mai ua le iloa le fesili. Ia, tali mai loma Naomi, ua tali le tatou fesili o Ioane Mareko. Ah, o le, o le isi igoa atoa lava lena o Ioane Mareko. Ia, e nisi o latou tali mai o Ioane, ia, sao foi. Ah, Sao atoa. O le toe faaigoaina, ia, o le isi igoa lea o Mareko, o Ioane Mareko. Ia, e isi background e tito tatou fesili. Ia, faafetai. O Mareko, manatua o Mareko na, na alu i le malaga muamua a le Aposetolo Paulo. Ah, le malaga lea, lea na oso mai Kuperu, a manatua malaga uma a le Aposetolo na amata mai le mea tau Antioka i Suria. O i ina lea na na amata ai na faatu ai le Ekalesia foi lea na launch mai ai le Talalelei Mauga Ese. E le i launch mai tonu o Ierusalema, na launch mai i le mea lea tau Antioka i Suria. A, o i foi la i le mea lea tau Antioka i Suria, o i lea na maua ai le, le upu muamua, le upu Christian, po o Kerisiano. A, na maua mai la i tonu i le mea lea o, o Antioka lea i Suria. O, o i la le nofoaga lea, lea na launch mai ai malaga uma a le Aposetolo Paulo, seivagana le malaga mulimuli. Lea na alu atu malaga lautolu alu i Ierusalema, alu atu loa pue ai loa i ina, lea na aumai faapagota ai i le malaga lona fa, lea na omai ai i omai i Malta, i Melita, a, ia faasaga loa i luga i Roma. Ia o le lakuga lena a le aposetolo na tuu ai a le falepuipui ma maliu ai, a, ae o le malaga muamua, e le i mamao tele le alu o le malaga muamua. A, na ona sau lava i Kupelu faasaga loa i luga, a, i le north, alu loa agai i luga i mea lea sa tau o Kalatia, a, po o Minor Asia i le taimi lena, a, alu atu lava lea alu atu ai i ina i le, o i ina e i ai le isi mea e tau o Anitioka, o i ina e lua ai Anitioka, ese la Anitioka i le mea lea po o le mea o le Minor Asia, ese Anitioka lea e launch mai ai ia le, ia, ia le, ia foi lea ia malaga a le aposetolo, lea na aumai aumai tala nei. O atu lea i luga i ina, toe turn right agai le mea tau o Lusa ma Teitei. O i ina la, i Teitei, e le na tau ai ai loa ia, ia le aposetolo Paulo i maa. A, i ina i Lusa ma Teitei. O i ina la, na toe foi mai ai le malaga. A o le lafuga o le malaga, na ona uma o Kuperu faasaga agai i luga ia, o oo i luga i le lotu, le ai muamua. O i ina la, na toe foi mai loa laia ia Mareko, po o le tagata lea e igoa ia Ioane Mareko, toe foi mai loa laia toe alu i o i Ierusalema. A, ae o lava la ia, ia, ia Panapa ma Paulo, seia oo lava ina tau ai i maa toe foi mai lava i le route lea e tasi, toe mai foi loa toe faga i o i Anitioka. E o atu la i Anitioka, o atu loa finau le Peritone, mafua mai tagata lea na o atu i foi lea i Ierusalema, ua o atu finau ma o Peritone i tagata i le ese. A, ae le o le mea na lea e faailoa e, a, lea e finagalo ai le Atua, e foi lele Peritone i le, i le pau se i tulou, i tagata o nuu ese. O le pelikome le pau, o le ata lena o le feagaiga a Isaraelu ma lo latou Atua, na e ke maua i le Kenese 17, lea na osi e feagaiga, o le feagaiga a Aperamo ma le Atua, le mea lea o le pelikome, fai mai le Atua ia Aperamo, o le feagaiga le faavavau mo outou ma au, e au ngā pupulaga e faavavau. Only the Jews, ah, only the Israelites, ah, lea osi le latou feagaiga i le mea lea. O le sign la, o le peritome le pau, but not us, e le o tatou o tagata o nuu ese. Ah, lea la ua foi mai loa mai finau le, le peritome, o loa laia o foi ia, o Panapa ma, ma foi le ma Paulo i ave le mataupu lea i Ierusalema, ae o atu, ua, ua, ua uma ona faailoa e le Atua le mea lea, le peritome. Faailoa, faailoa ia Peteu, lea na fai i ai, tu i luga e alu i le mea o Kaisaraia. E alu la ina ua faailoa mai le agelu ia i le tagata o nuu ese lea ia Konelio ma lona aiga. A, alu atu lava. manatu ina teuteu le fuaiupu foi lele, la tou te iloa lea Tulafono e le, e le mafai ona nonofo faatasi le eleteu po o le SRL ma tagata eseese. A o le ata po o le vision lea na faaali mai e ia Petelu, o le ata foi lele o le ie lea e tu mai luga, la e i ai manu, manu feai, o manu fekalofi, o manu e le aina. A lau fai atu le Atua ia Petelu, tu i luga tasi ma ai, a fai mai Petelu, e le i toia lava lou gutu i se mea lea. Toe tu i luga, toe tu i lalo, toe tu faatolu. Faga faatolu loa fai mai loa le Atua, ia, tu i luga e fasi. Tu i luga e fasi ma ai, o mea ua faamamaina e le Atua, aua ne i e fai mai e leaga. A, ia alu loa, alu atu loa, alu atu loa, o tagata o nuu ese. A, o Konelio lea na auina mai lea i tagata ia i i, alu atu loa i o, o le aso lava na, na liligi foi le Agaga Paia i luga o Konelio ma lona aiga i Kaisaraia, o tagata o nuu ese. Ae tilotilo i le taimi, le first time na liligi mai ai le Agaga Paia i Ierusalema, na liligi mai i luga o Petelu ma le au aposetolo ma tagata Isaraelu. A o i le mea lea ua liligi mai ai i Kaisaraia, na liliga ifo, liligi ifo i luga o tagata o nuu ese, tai pei la o le tamaloa lea o Konelio ma lona aiga, lea na faaolaina. E o atu la le aualii ia o Paulo ma Panapa ua foi atu i malaga muamua, o la ua iloa e Petelu le tali o le mea. A, o le peritome. Pau lava le mea le Tulafono na aumai e toeaiina, ina ua o atu le aualii ia e finau i le peritome, fai mai ka la toeaina, ia taumamao outou, a, ma mea fasia mo tupua, ma mea e titina. A, a o le a le mea lea ua iloa? A, o lona uiga, e le afaina i fua tagata o nuu ese i le mea lea e taua o le peritome i le pai. O le mea na, o le ata na o le feagaiga a le Atua ma Lona nuu filifilia, lea na fai e le Atua ma Aperaamu i le Kenese 17. O la e fai ai upu faapea a le Atua, A, o le feagaiga lea mo oe ma lau fanau e faavavau e au ngā tupulaga. Ae manatua o tatou, o tatou o tagata o nuu ese, o tatou e peritomeina e tatou i le i le loto. A, e le peritomeina e tatou i le pai. Oo mai loa laia o le a alu malaga lona lua. A, manao, manatua lea na toe foi mai ona Mareko i malaga muamua e le i, e le i complete le malaga. A, ae te i ua oo loa i le taimi ua uma atu le finau peritome ua toe o i Anitioko. Manatu loa le aposetolo, o le a alu i malaga lona lua, manao loa ma Panapa e toe o ma Iona e Mareko. A o lona faalavelave, ua matuai sisii mai faapea lima o le aposetolo, e le manao e toe alu ia Iona e Mareko. Mafua mai se a? Mafua mai le malaga muamua. A, ae tilotilo i pa e faitau atili i le Tusi o Galuega i le relationship o Panapa ma le tagata lea o Ioane Mareko. E tausoga le aualii. A, a o tagata foi na fagagau i le mea lea tau o Kupeu. Fagagau ai i le aualii. A, o Panapa ma lona kase lea o Ioane Mareko. O le mea tonu lava la lea, na ala ai na le to manao ai le aposetolo Paulo e o ma mafua mai ona o le malaga muamua. Ae faafetai i le aposetolo Ae faitau nei i ai le Tusi Paia, a toe manao lava i ai le aposetolo, a ua latalata le taimi ua iloa e le aposetolo o le a oti ai. A, ae te faitau le Tusi a Timoteo, ae toe manao mai ai le aposetolo. A, ia Timoteo ua ua mai ma mai loa le mea. A, e lua Timoteo, toe manao. Ua uma ngā taimi. A, le a se aoaoga mo tatou? E i ai foi lava taimi o le folauga e faapena ma isi uso a kerisiano. E i ai taimi tatou feeseeseai ai, ae alu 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 le soifuaga ma le olaga lenei i le galuega a le Atua. E i ai lava le taimi e te lua toe feiloai ma lou uso ma e manaia o le tala lea. Ia pei o se background lena lea ou te avatu ai ia Ioane Mareko. A, ia o Ioane Mareko i le taimi lea na foi atu ai, na mulimuli ia, ia, ia Petelu. A, taimi lea na toe foi atu ai. Ia, o se background puupuu lea. Atonu foi e aoga. A, ia ma o le tino o Keriso, ia, ma tatou aiga nei, feafi ia ma le agaga faaaloalo. Viia le Atua. Ia, malo le tufa i lau susuga toeaina, malo foi faasoa lenei lava polokalame ia le tautua ma le auaunaga a le Ia, faafetai mo le Word of Your Life mai Samoa. E ese aoga mo tatou uma lava. E le gata i Ia. Fagu. Ia, ko tatou ia tatou Ia, ia sa taua e le toeaina, o le folauga le kaku ke i ai e, e i le taimi e le fiafia ai le isi kerisiano i le isi kerisiano. Le mea ia tala a toeaina, e oloia lava le isi maa i le isi maa, ae uma ane lava ua la molemole uma maa na e lua. Oi. Mai po o le a pe a le mamafa, tulou, po o le a pe a le mamafa o le elefane, e mafai lava e le eleele ona onosaia le mamafa. E gata o lava. E i ai taimi e vaivai ai, e i ai taimi e pau ai. Aua ne i ai se vaevaea'i, a o tatou i ai i le savaliga. Ai mai tua mamao le ala. Ia, viia le Atua. Ai ua tele lou finagalo lea faafetai i le oloia o le isi kerisiano i le isi kerisiano. Soifua mai ma tatou ola mai, tatou omai lava i le tatou A o le tupu o le faaolataga ma le talalelei ia Iesu. Amene. Ua aoaoina ai lou soifua ma lou ola ma tatou maua ai le faaolataga ma Iesu. A o loia la o le isi kerisiano pei ona taua, o se mea lelei. E le o se loia e faapena ona e toe foi ai tua, loia e toe faamalosia ai lou soifua faaleagaga. Tatou agai i le luga ma tatou taufai. Haleluia. Glory. Tali mai o le Atua mo i tatou. Agai atu le Atua i le vaega afiafi. Ai maino, ina ua toe 20 minute ona ta lea o le itulau 4 lenei vaega afiafi. Ia, aua ne i gausia le tatou ai a tupu o lo o tapena mai ai auauna a le Atua, susuga i Ambassador o le Malo o le Alii, ia, faifeau ia Johnson ma le toeaina ia Taisia. Ia, seiloga lava la e taunuu mai auauna a le Atua, ia ona faatoa tape loa. Ae le taofia ai, e leai se mea aoga e fia fai a le aiga, ia, pe lau telefoni lava le fai lelei le tausiga o le afiafi, aua foi le fanau, lea ua oo i le taimi e tuu atu ai nai fanau aoga, ia o se mea lelei. A, Haleluia. Lea lenei taimi ua tatou mafuta ai, ia lea la matou faaaoga atu lava le taimi lenei se i taunuu mai auauna a le Atua, ia ona tatou faamavae loa lea. Ka pe loa gauku, ka pe ma le paipa. O le fai mai le tina ia Nao. Ua vela le malu mea o le kopa. Well. Ko fai koko ae holo mai tua ma lona faanoanotaʻiga. Maumau e pe ana le mamā. Well. Le afaina, le afaina. Maumau e pe ana le mamao. Sa oi vao, ue! Ae a tangi a Saule. Apisaloma! Mai mau Naomi! Mai mau kanga e lakalaka mai! E te iloa la Pastor ma lau susuga le aoao. E pau lava la le mea e fai ai, fai e ia le, ia le tagi o le tamaiti o le matou nuu. Foi lea, tau a na ona pue mai o se aka. Na o se aka, pue mai a na o se aka na tagi. Pei o upu na le tagi o le tamaiti o le matou nuu. Ia ua sau foi ia, tulou, ia le tamaitai foi i Niu Sila ma ua le mafutaga. Ia o le tagi la lea na tagi ai ia se tau a o se aka, pue mai se aka. That's it. Ah, ia na sina aka o le kōpai, ia, uma. Taulava o sau fetalaiga. Tau a o se aka. Taulava o se aka o lau kōpai. Lau kōpai. Taulava o se aka o lau koko alaisa. Se i matou matamata ai. A Tau o se aka. A matou matamata ua matou ma. Ia. Tau o se aka. Alofa, alofa. Emu mai e lima se. Ai mai no mau le ala. Mai no mau le ala. Ia le Atua. Ma ko mai o ko mai. E o o o e foi lele faamaai le ua mea le ua mea. Faapena tatou. Ah, taimi nei. Ah. Ia matou faasoa atu foi o le a se mea o fesoasoani mai ai Agaga Paia o le Atua. Ia, faasoa mai foi outou. Ah, leaga o lea o tatou uma ua mea. E le mafai ona maai pe a le faapea ona fai le ua mea o lotou paia ia matou. Ia maai le ua mea a. Ia, faamaai. E le aasa ia maai. Ia, ia maai le ua mea le ua mea. Naomi toeitiiti lava faasala. Ke le mea le se kōpai a mea o ke sa mai lau lopo lau kōpai. Tatou fesili e sosoo ai. O ai le fafine na faapea ane, ua oona mea uma ua faia e Leona le Silisili Ese ia te au. Ia, tau mai le igoa o le o le tinā lea. Tali muamua lea ua tali mai ai i ai, galo. Ua pe o lima ma lima. Galo, Naomi. Ia. Ia, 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 ua alu Naomi e fai mea ia tamaiti a lua. Io. Lelei pe a le ooga le kopai lea fai lau. Lili, Naomi. Ni ua talu. Fau, vai mo le samasama. Ia. Le ua wipe away le red light. Ia, le wha atu samasama. Ia. Ia tapena ai, no stop. Ia, ia. Mai nai ia o lou uso Naomi. Epi, Naomi. Ana, Naomi. O lou uso Naomi. Ia, pau le uso na ia lo te iloa galo. Ai le uso, ai le uso e ka mai. E ka mai sisi. Ia. E ki ngā whakai e ka mai sisi. Ia, o le uso, wale koe mai o lou uso Naomi. A sa taulanga dash galo, ah. I. E makua Naomi a galo. Galo Naomi, ta'u a'o mara, auā ua oona le kōpai koko. Ua tali tatou fesili o le tinā o Naomi mai Neiafu. Malo tali, malo le. Ia, viia le. Ia, le isi tatou fesili lea ua i luga o le laina, o ai le tinā o le tamaitiiti lenei o Isamaeli? Ia, ka manu galo. Kope o lima i luga kuko. Galo ma le tali a kara. Galo le tali. Wow. Sau ipu vai. Sau fasu fa'i. Kasi kali a kara a, o saonga, o galo. Ai ma inu, e mamao le ala. Lili, a kara. O ia. O lou kuafine lea o galo, o le poko ia o lou kuafine lea o galo, mea ia o au tusi paia e solo i. Pau lava le mea e le i oo i foi lele le poko o lou kuafine lea, e le i sili ia le aoga saga tulua. Ia poko ae le sili. Naia, Akara. Galo Akara le lona fitu la apostolo. Ia, sa, Ana Akara. Ana Akara. E poko, ia e le i sili ia, ia e laku amagaka ma le kulua. E mafua mai la ia ngā mio. Tēnei titi o Koronia, Rapiea. Ia, toe lua le tatou tali. Ia, malo le tali, malo le onosai. Wai o lea la po e a po fai se mea ai. Ke ua lua mili ma le fuifuiki a le koi. Ai e soisoi mai ia Akara ae te le alu i le va apiapi. Ia, ua tali tatou fesili o Akara. Ia, ia le Atua malo tali. No, Ei, no foi le. Tatou vasega. Ia, sau au e. O ai la le tinā o Poasa? Ia. Tinā o Poasa. Tinā o Poasa. Ia. Ia, o lea lava ua toe avatu nai fesili ia, ia, Ia. faatalitali ai auauna a le Atua, o lo o agai mai luga o le ala i lenei taimi o le aso. Ia, viia le Atua. Galo ma tali Ruta. Faiga lou tuafafine lena soli. E fai ko le koko ia lou tuafafine lena. Ia, ia, Ruta. Ia, o ngā sa i aso ia i Samoa. Ai. Epi Ruta. Ia. Ai mulimuli e ma le kopi. Whakakarikari a se wai runga ngaro ngaro. Epi, aua e te popole fua i lau alii ia. Whakarikari a se mua mai runga ngaro e wharo Mulimuli mai e ngaro mana ia. Mulimuli mai ma oe ana i kua Ruta. O le teine aulelei lea o Ruta mai Moapi ia ana ia. Mana ia le aulelei o le tali. Oia, oia. Io lai. Ki o foi Moapi. Ah. Ia. E mo ia ma e si ku ia ku ku ngafa pa e kau le manaia le a. Ia le gafa o le aualii la. A. Alii o lau kala ia o le lalelei o keiki Moapi. Oi o le ka o le ke saunoa mai i le mea o le aulelei. A. A o lea ou te alu atu foi lele i le le manaia o le o le gafa. Ia ia o le Epi, aua tau, aua talitonu i lau alii ia. Mulimuli ai pea ia galo ma nai. Ia, lea ua tali tatou fesili o le tinā o Ruta. Ia, Ave ia, sa le mate i le Atua. Ruta. O lalelei lava sii Moapi, ia, a Joe. Ia, lalelei sii Moapi. Tasi lenei tala matautia i totonu o le Afioga Paia a le Atua. E momoli mai ai le ata o ai, o Ruta o le ata o Naomi o le ata o Isaraelu. Ka manuia la Isaraelu ai, ona o nuu ese. Amene. Manuia nuu ese ona o ai, ona o Isaraelu. A le manaia ia o le ki o le faamanuiaga i le mea lea. Afai lea sa e i ai lava le amataga o le tatou laoai atu. E leai ma se, e leai ma se faatonuga na misi e tinā o Ruta i le Amene. Ina ua mulimuli mai. Pe a alu e moe i lalo vae Boasi. A o le mea e manaia ai, mai a uma ona ai ma inu o ia. Kua le alu ole. Tērā nō se Ruta sa. Ah. Mo e ke ia Boasi a e lua. Ka mua se se e pa Dad. Tele le auala lava mai. Tagata e lava le onosai. Lava le onosai. E le gata foi, e le gata foi. Praise God. Ia te ia foi ia o Boasa foi. A tatou vaavaai ai i le tino nei. Amen. O le isi mea dangerous i le mea lea, a tatou tilotilo i ai, mea lea e le gala tausi foi lea e Naomi ia upu a ma e aemaise foi Poasa aua le gala e Poasa ona iloa. E fefe Poasa i le Tulafono aua a maua mea faapea, o lona uiga e tau ai uma lava laua i maa. Ah, just the same as Ruth. Ah, pe a maua le mea lea. Ah, e le tusa ma le Tulafono. Ah, o mea lea e manaia ia o le ata vaaia lea i i. Ah, foi lea o le malamalama, e le gata ina malamalama ia Poasa i le Tulafono, ia e faapena foi ia ia Ruta, na usikai i upu lea na fai atu ai lona male-in-law. Ah, e fai atu uma seiloga e vaai ua uma ona inu ua moe ua malolo ona alu atu lea taoto i ona vai. Ah, ia ana o se Ruta Samoa, ia e te i ia Poasa o la e inu tuaa tolu ana fana. Ah, ia e hai baby atu. Dad, ua lava lena. Ua lava lena e saulolo ma tapena lou moena. O le apu la, e tau ai i maa. Aua le taimi lea na fai le malamalama le tamaloa Tulafono. Tu i luga, alu e ave mea ia aua ne i iloa oe se isi la e i. Aua a iloa la e tagata e le i malamalama, o lona uiga e afu uma la ua Tulafono. E tau ai uma la ua i maa. Tele ia o le ata o le i le pe a tatou mafaufau ma faamatala. Viia le Atua. Na aoga mo tatou uma. Be patient. Mai mai ina ua toe 8 minute o tali itula e 4 o lo matou faatalitali pea ina i faafeagaiga e faaumai e faaauau o tatou polokalame foi i se taimi o lumanai. Viia le Atua. E fesili Pastor. O le isi mea manaia i le vaega lea o tatou i ai. See, o le faataunuuina o le o le faamoemoe ma le taunuuga o na, o lea na fulfill e Ruta. O le faataunuuina foi o le purpose ma le destiny o Ruta, lea na i ia Naomi. Amen. See, e faapena uma tatou Kerisiano, e faaaoga e le Atua le isi tagata, ona te molimolia atu lona finagalo ia te koe. Ah. Manaia te. Ah. E fai mai le tina ia Ana, lava lava le sa. Ia. Ana o se Ruta Samoa. Ia. E le wow. Se Ana. A fact fa la le mo ngai inu fango. Pea sau ia i fa umai lau fango. Ia. Pea o se Ruta Samoa. Ka pera moringa e sau ia fa umai lau fango i. Ah, koe lea. Ah. A meri sau fango fango kala. Whakaokooko le mamu. Ia, malo, malo. Le o o ngari mo tātou. Ah, le isi mea manaia le kala le. Lea nga lea matou faasoa atu ai i le isi aso. Nga muamua ai tilotilo i ai, te pita nei o lou sau e fai o pepa i o. Ah, seiloga e te lua faaipoipo foi lele ma le tagata sitiseni New Zealand. Ah, faatoa mafai ona fai o pepa. Ae tilotilo i le mea lea. Ah, taimi ia faaipoipo ai ia ia po manatua o a tilotilo i le ata o o Uta o le tagata foi tatou aumai ia foi se se tamaitai e malaga mai Samoa. Ah, ua sau loa nofo i i uta ia, nofo i New Zealand. Ah, o le tagata lea ua la faaipoipo i. o le Isaraelu, o le Saita, o lona eleele lea. Lea le na ala ai na, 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 foi lele, na, na au mai lona gafa i totonu. Ah, o Saita, ona lea na faaipoipo mo Poasa, o Poasa o le Saita. Ah, lea na ala ai na oo mai le gafa, oso mai le fafine. Ae le na o le pau lea o le fafine e alu ese. La i luma atu le isi fafine igoa ia Raava. Ah, o Raava ma Ruta. Tagata o nuu ese, lea na sau, lea na komiti mai o la tagata i totonu o le gafa lea. A, a o le gafa lea na alu atu ai i, alu atu lava ia Iesu. A, a fai e leai fafine o nuu ese. A, lea i totonu i, o, o Raava ma, a, ma Ruta. Ia e feoloolo la Ruta ia o Raava, o Raava ia o le fafine ma lana galuega, na ua e silafia. A, e le o se galuega lelei sa fai e Raava, a, a o, a o Ruta, O lea na faaipoipo muamua ma le, ma le tama na. O Raava e sao i isi uiga o le, o le sauaʻi ola le. Ia, o ngā. Pule a kopo la ko i kau ai Raava, na faaaoga e le Atua. Ah. I le uiga o le fafine. Ia, ia. Sa faaaoga e. Faaaoga e le Atua le fafine. O le tele o lana mea na fai. Tagata ia na oko i sipai. Tagata toalua. Ah, tagata ia sipai na oko toalua na piki atu le tribe o Peniamina ma le tribe o Iuta. Matua mai sea, matua mai o i tribe e 12 le fafine o ae toa mai. Ia, ae e se tali atu e 10, a toalua ia tribe sa ia na tufa mai. Ia, mea na le na le toe tupu mo i o toalua tribe. Tagata ia na aumai ma le tala lelei. Ah, a vaai la i ai foi lea sa tilotilo ia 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 Ruta. Na nonofo muamua ma isi tamaloa a foi lele Isaraelu mai o i Moapi. Ah, tatou te le iloa po o le a ituaiga faatautoga lea na fai i o, po o se faatautoga faa-Moapi po o le a, manatua e eseese aganuu. Ah, lea la ua oti ai loa i o ia le fanau lea a Elimeleki. Ah, lea la ua toe foi mai loa le loomatua o mai ma ma taitoalua o tama. Ah, ia, o tala masani la ua e silafia toe foi le isi e matuki mai lava le loto o le isi. Ah, ia lea o le fafine lava la lea, lea na alu lona lona i totonu o le gafa o Saita. Ah, ia lea na oo ai ia Iesu. Ae tilotilo i le mea lea i ai, ana le faaipoipo. Ah, ia e le, e le maua lona seni foi lele i Iutaia. Leaga o le mea lea na tupu i totonu o Petelehema i Iutaia, ina ua ia i i toe foi mai ia Naomi ma ma lea na taumafai taumafai ia lea na manuia, faaipoipo le talalelei, ah, seia oo ina fanau mai le atalii ma le tama ia sa soisolo mai lava seia oo lava le tatou Atua Ia, seia o se background. Ai na koe foi o ngai e te silafia mea uma. Aleluia. Sa fai o ngai te toaga foi o ia faifetau le Afioga Paia a le Atua. Ia i lenei afiafi ma le faaaloalo. Pastor. Sa tausili soo ai, o ai na ta, o ai na taua iā Tavita ua oti Apisaloma? Manaia le fesili. Ia. O ai na taua iā Tavita ua oti Apisaloma? Manuia lau tali. Amen. Come on now. All right, where my altos at? Come on, altos. Tenor. Alto. Come on, sopranos. Tali. Tusi lea o Samuela. Tu, e molo tali lei. Tali, tali. Se whakakeke mai kō reo one more time. Lua tali. Na ia maʻu o le tagata igoa ia Aimasu. Ia, tolu tali. Malo le, malo le tali fesili. Malo le onosai. Epi ma le koko alaisa ua toe aso. Sa le kopi. Sa le mulimuli. Le kali e le isi. All right, here we go. Here's another one for you guys. Come on, put your hands together. All right, y'all, let's take them back one more time. Yesu, Yesu, say Yesu, Yesu, Yesu. Yesu iloalanga. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu iloalanga. Yesu, Yesu, Yesu. Amen. Yesu iloalanga. Oh, Yesu iloalanga. Sing Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu iloalanga. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu iloalanga. Yesu, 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 Yesu. Yesu iloalanga. Oh, Yesu iloalanga. And remember this old song goes like this. Saili mai foi tau ia Tavita ua oti ia Saloma. All right, where my uncles at? Come on, ourselves. Where my sopranos at? Ai maso le atalii o Sa mai ia Naia. Malo Naia. Ia foi mea galuega o totonu nei foi i aga le afiafi. Siu o le Atua i le All right, y'all, let's take it back to Samoa. Momoli atu le faamalo i le susuga faafeagaiga ia Elia Samisoni, ia e Nato Nato mo Faifaigaluega. Ia faamanuia le Atua i galuega feagai ai lenei afiafi. Ia foi le tatou tali. Come on, Taylor, say it. Alto, soprano, say it. Are y'all ready to break it down? Let's go. Say it. Malo alii, sina mole alii. Let's take it up a notch. Yeah, see you. Say it, Ia, lau mai tali, lau mai tali. Joe. Maea le kako faalogologo i tali ia. Ia. Ia, Matua e, ia, tali tatou fesili, a, tatou fesili na ua i ai, o ai masu le tagata lea na muamua, a, a o le tagata lea na mulimuli mai, o le tagata e igoa ia Kusi. te maua i le 2 Samuele mataupu e 18. Ia, o le tagata mulimuli lava lena, ia, na ia logoa maia le tagata o Tavita. Ia, ia i latou e fouvale ma agaleaga i le tagata o Apisaloma, ia ma tagi ai loa le tupu. Tafia oti e sui lou atalii o Apisaloma. Ia, sa'o le tatou tali o Aimasu. Ia, a faaopoopo pe faaatoa foi se isi tali, ia, matua e lua a, muamua Aimasu, ia mulimuli mai Kusi. Ia, pe kamo foi faamuamua Kusi ae faamulimuli. Lei, e le mea malie le tala lea. Ah, e i le tagata o le aualii ia, lea na vaai sa'o ai i ai i le mea a Ioapo lea na fai a Absaloma i luga o le laau. Ah, o le tagata lena lea na sau fai ia Ioapo, o vaai ia Absaloma la e kaukau i luga o le kapeneko. Ae fai mai tala a Absaloma, a foi a Ioapo i le tagata lea, le a le mea na e le tuutuuia e lona tau i ai? Ae fai mai foi le tala a le tagata lea, a, fai mai, toe faamanatu e le tagata lea ia Ioapo le tala a Tavita lea na fai, ae le i omai i le taua. O le a le tala na faamanatu e le tagata lea? Fai mai le tupu, ia outou agalelei ia Absaloma ona o au. O upu la ia, e le manatua e le tagata lea. O le mea lena ua ala ai ona le tutuuia ia Absaloma i luga o le kapeneko, leaga o lea na te manatua le tala a le tupu. A lea ua alu atu tau ia ia Ioapo, ae manatua Ioapo, o le tama a Seluia le toafine o Tavita. O le tagata lea tautau i luga o le laau, o lona cousin. A, o le atalii o le, o lona uncle, o lona uncle o le tupu o Isaraelu. A, ae fai o lea mai, o uiga lea na sau ai Ioapo, a tau mai ia Absaloma, e oti ia Absaloma. A, a o le upu a le tupu lea na fai ma ua sauni o le a omai e tau le taua ma Absaloma, na fai lea e le tupu le upu lea, Ia outou agalelei ia Absaloma ona o au. Ia outou agalelei ia Absaloma ona o au. Ae vaai le tagi e le tupu e matautia upu o le tagi e le tupu. A, e le i oti la ia Tavita e sui ai ia lona atalii. A o ai le tupu na oti mo oe ma au ona o tatou agasala? O Absaloma o tatou agasala. O ai le tagata na maliu i luga o le laau lea na tautau ai Absaloma? O le tali, o le tatou Alii o Iesu Keriso. Aisea le mea ua oti ai le tupu? A, o le tupu Tavita. E le i oti Tavita i le mea lea. A e vaavaai i upu o Tavita, o upu faapea o fetanga. Absaloma e, Absaloma e, Absaloma e, ka fia oti e sui ai oe. Ia a koe fia oti lea ua oti. A o upu ia, o upu faaperofetanga mo oe lea e te maimoa mai, ma matou, le tino o Keriso, le au faatuatua uma i lenei afiafi. O le upu faaperofetanga. O ai na taunuu ai upu ia a Tavita? E, Absaloma e, Absaloma e, Absaloma e, ka fia oti e sui ai oe. Ia a koe fia oti lea ua oti. O ai la le tupu lea na maliu i tua mai o Tavita? Ona o oe ma au ma i tatou o tagata agasala pei o Absaloma. O le tali Samoa ma le au Kerisiano i le afiafi lenei, o le tatou Alii o Iesu Keriso. A o tagata ia e toalua lea na omai, a, e le o le tagata lea. Tagata na vaai tino lava i ai. A o le isi tagata lea na mamoe mai i o le toalua lea, o le tagata na faalogo i le tala. Lea na sau o fai atu le tupu alu ese. Alu ese e le o ia oe le tala sao. Se i sau le tagata la e mulimuli mai. O le tagata la lea na mulimuli mai, o le tagata na na vaai tino lava i ai o tautau ia ia Absaloma i luga o le laau. O le tagata foi lena na vaai tino i le taimi na tutu'i ai e Ioapo ia Absaloma i luga o Kapeneko. A, o ai le tagata o tagata toalua ia e talitonu ai le tupu? O le tagata na mulimuli atu. O ai le tagata lea na mulimuli atu o le toalua lea? O Aimaasu po o Kusi? A, na fai atu le tupu alu ese. Faatafa i tua se i sau le isi ia sau. O le tagata lea lea na mulimuli atu i tua, o le tagata na safe e le tupu lana tali. Aisea? Leaga na vaai i ai, na vaai i ai ona mata. A o le tala lea na aumai muamua o le tagata lea e vave lava e fai tatala, na te le iloa se mea, e le vaai i se mea. Mo tala, mo tagata fai tatala. A, na faalogo i mea oso. Faalogosia mea oso, ae ae le vaai i mata. Ae le tagata lea na mulimuli atu, na vaai lelei ai, leaga o ia na taua ia Ioapo. Tau ai o apo mai tau maka ko pui e runga la. Arai wa i maka. Kakala le lenga le kuma tau sao. Whamatala ku mea nga vaai i ai. Le mea mongi nga vaai i ai. Ara kaka le mua mua. Kaka kaka kala. Le vaai i se mea. Ia pe ue kau mo mai sa mo le tani sao le sili le. Ah, eme, eme, ia ora. Hallelujah. Ku aku i o kapakapa. Ngā o se background leo ke fia fesoasoani i ai. Ina ia faamalamalama atili le tali o le. Hallelujah. E le o kaka muamua. O le kaka le nga mulimuli atu, o le kaka nga nga vaai tino ai a, o le kaka sao a nga le kaka. O le kali sao nga le sili le. Ah, leaga lea ua fai atu le tupu fai atu Tavita ia, ia Aimasu, soso ese. Ka ua ko la e momoe mai le isi. O le kaka la lea na mulimuli atu, kaka lea na, o kaka la na ala tu ma le kali sao. Aisea? Lea na vaai ai ona maka. O ia foi na ona taua ia Ioapo, le laau la e tautau ai ia. Ia le kali o tupu. Ia, ia le tua nei lea, le background lea. Manaia, manaia, ah. O le, manaia le, o le background le manino tele ai ma malamalama. Ia, sao, 100% na ai masu. Aua e, e mafai foi ona sa faalua atu maga o le fesili, ah. Ia, e sao ai masu. Ia, e leai se isi na tali mai ia Kusi. Ia, lea na aumai foi, la e moe mai tatou aiga tusi lea na tuu atu i luga, o le 2 Samueli tatou 14. Ae maua e tali o tatou fesili, ah. A o le netineti vale la o le alofa o tatou. Amene. What a word. Ia. Ia, le alofa faale-tama. Amene. Ia pe maliu foi la fafine ma faapea atu, e fie na ou oti ai le koko a le isi. Ua leva ona folafola mai koko a le isi e leai se mea gata. Ai mai na mamao le ala ina ua 12 minute te nei i Ia. le fa. Praise the Lord. Aleluia. Ia ma lea la ua taunuu mai auauna a le Atua. Ia, o lo o tapena mai tatou ai mai vaega o le afiafi. Ia, o le a vae foi, o le a tatou o e faauma le pese. Maliu mai, alu atu loa ma tatou pomisi. Ia, o le aumai i lenei aso. Ia, viia le Atua. Tau le vaa, vaa o le faaolataga, ma tamaitai o Rachel. Ia. Ia. Ia, lea ua tatou i ai i le faaiuina o le tatou polokalame, lea o le a tuu atu i le Atua. Ina, ia, ma tatou ponesi e faauma ai tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Ia, viia le Atua nei afiafi. Ia. Sai mai se ua tau le iloa atu le fesili e le tusi alii. Ia. O le tatou fesili ponesi nei afiafi. Ah. E e tolu fesili ia na ou tapenaina. Ah, ia e nei afiafi e fai ma ponisi o le tatou ai ma inu nei afiafi. Ah. Ia atonu e o i ai se aoaoga ma se aoga mo tatou. Ah, afai foi la e te faalogologo mai pe faigata, ou te iloa e faigofie fesili ia. Pe a faapea o oe o se kerisiano foi lea o se tagata e te toaga e faitau le Afioga Paia a le Atua, ia ona i ai lea manatu o le a faigofie le fesili lea. A, fesili ia, e tolu la fesili. O fesili ia, e tai lua foi lea tali e te aumai i totonu o fesili e tasi. O e vaai i le manaia o le komisi faiga o fesili. A, ia e malamalama la le avatuga o le fesili ina ia e malamalama ia vaega uma ia e lua e te tali mai ai. A, ia o le fesili muamua la, o lea la faapea la le fesili muamua. A, foi lea, po o Po o ai igoa o le fanau teine a Solomona? A, po o ai igoa o le fanau teine a Solomona? E lua la tamaitai ia lea o lo o tau mai i le tala lea, lea e fia manao ai le fesili, fesili pogisi lea, e te talia mai po o ai igoa o teine. Mea o tali. Ia, viia le Atua. E pei ona ou iloa po o tino malumalu. Aua o lou alofa sili ona lelei lea i le ola. O ou lotu ia Ia. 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 Galo. Galo manaia. Manaia. A faapea la e poupou, ia faapoupou ai. Ua pei ngai ko Ia, manuia le tali nei afiafi. Tau sui laitiiti atu foi le nai fesili ia foi le tau faigata laitiiti lava. Ae le faapea foi le fesili e leaga foi le le aoga tele mo oe, mo tatou uma lava. Au la iosi le taga kopi taga le koko taga le au. O le lasi e e sau so se mea. Foliga mai o lou tuai mai tatou laina. Ia, ia. O lou fai sailiga. O lou saili me maua ai le tali. Ia. Mai pei o eseesega ia o tele o fesili foi ia lea ua manatu foi le tau tau tele laitiiti se isi sai se tatou fesili a ae le faapea o le a tatou mulimulitai ai i tele o fesili ona o tele foi o fesili o sia matou tama ia atu a lea na lea sa avatu e pasta i nei afiafi ae pei o le talitonuga foi lele ua tau ua tatau ona tatou move le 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 standard 4 a mo se faataitaiga e le faapea o le a tatou nofonofo ai lava i le Prima 1 Prima 1 Prima 1 Prima 1 e tatau ona tatou me'i i le Prima 2 a Prima 3 seia oo i le Prima 6. Ai ua whanau teine a Solomona. Ia. Manuia lau tali. Ia. E iloa ai le tagata e e vave lana kuku a. Pe o le faasa le kuku. Alu i le Afioga Paia a le Atua mai lau faa. Avatu le clue. Alu le tusi na e ke maua ai le ia le kuku lea mai a Solomona mai lau faa. Avatu clue. A. Solomona. A. Ke maua ai la i ngā kari. E o avatu clue e faapena ua le ua e aku. Lea koe tiki a whai pula e le kari mai. Tupu o Solomona. A. O ingoa o whanau tini a Solomona. E kōrua la tini. Le mana o e tini ke kari mai. A, e nei e pea. E so noanga lua rang whakauti. O le kinga hiki le ngoko masa. Oh. Kai mai nei a. Tā whata. Tā Pasepeta. Ko tāna teine a Solomona. Aia, aia. Mālo le tali. Au tali. Au naia. Ia. Aua ke kopi fua o le kali e le isi tagata. Aua e le iloa po o fea mea e aumai ai le kali e le isi tagata. Seivagana le tagata ia la e malamalama i lana sili. Oi, ia, i lana kali. Afai o se kali mai luga o Tusi Paia, ia manaia. Afai o se kali na aumai le Google, e galo. E le tumau le kali na i luma o mafaufau tulou nei. Ituaiga fesili faapea, fesili pei o lea ua tau faigata laitiiti ia. Ina ia test ai foi ia lou tagata faitau tusi ma oe o le tagata kerisiano. Ua avatu le clue. Tu, ke maua le kali i totonu o le mea lea e tupu o Solomona. Aleluia. Savali mo Iesu. Moe mo Iesu. Lili. Ia. Tama. And Ia, o kaliga e aumai i luga o le Google, e faa-Peretania, ae le iloa e le tagata lena po o le a se Samoa. Epi, Rope, ia, ia, malo, malo le Google. Rope Matape. Ae aumai lava e oe e sue i totonu o le Tusi Paia faa-Peretania, o i faa-Samoa, e te iloa le faa-Samoa la i ai. Ia le maua mai luga o le koko e tigaina koe E pio ai ma le laulau, se i tulou nei, o le aufai fesili. Ia toe tali mai ia Lili, Tapata ma Pasemata. Malo tali, malo suesue. Ia, viia le Atua. Mea taua, ia maua se mea aoga. Ia, ia e maua se mea aoga, ma ia e taofia la. Aua e le uma i aso. E sau le kari lo ma Japan. O Japan ma Barcelona le. Gole, e tau ai viu gole. Gole. Malo tali, malo tali. Malo, malo saili, viia le Atua. Malo galo. Malo galo, malo, vai mo le sama. Ua kali mai lou kofi. La e alu fafo. E pele suka ngolo ma wampo. Soni se wo fo se le ma lau fa fa suka. Sole mai le o yo ku fa suka ka ma ka wa. Ia lea koe tali mai nā lou kapaka ma mama mia. Ia, ona e tolu ia tatou pogesi latou te lau susuga po ua tali tatou sili. Ia, ia ma le isi mea o le, o lea ua ou iloa, pei ua tau tau sili, ae manaia. Manaia foi le faatupu. Fai foi ma fai siga siga suiga. E tau tatou move i se isi level. A le faapea o le a tatou nofonofo ai i i sili ia, na le latou lava velo mai, alu atu velo mai. Ia e manaia foi tau sui laitiiti foi lele. O nai fesili. Ia le alu atu ma velo, ae alu atu ma velo mai. Ia, e manaia lava lena. O le uiga lava lena foi o tatou, e tatau ona tuputupu le tatou olaga faaleagaga ma le tatou olaga, ae le faapea e matua foi le olaga nei ma soifuaga e fai level olaga. E tatau ona e move atu i le isi level, move atu i le isi level, move atu i le isi level, ae le faapea o le a tatou nofonofo ai i lalo. Ia, o le tali sao o le fesili lea na ou avatua, e te maua la i le muamua le tupu lona mataupu e fa. O le, o le fuaiupu la e 11, na e te maua ai le afine muamua lea o Solomona, o lona igoa o Tafata. T A F A T A, muamua le tupu mataupu e fa, lea ua tau atu. A, e te tilotilo e tau ma se tali ese le manaia. A, o le fuaiupu la e 11, na e tau mai ai i ina le igoa o le teine o Safata. A. O King Safata. Ia. A lele e safatu mai isi au vaega ia Safata. A. Ia, o le verse 15 lava i le tusi ia na, na la e tau mai ai le igoa o le isi afafine o Solomona, o lona igoa o Pasemeta. Pasemeta. Ia o le igoa na o teine. Pei ona avatu le fesili, ae te maua la i le tusi na muamua le tupu, mataupu e fa, fuaiupu e 11 ma le fuaiupu e 15. Ou te lagona ai o isi se sao e ia tali a, tali na aumai. A, o le fesili e lua, e faapea, pe fia faataoto na tusia e Solomona? E lua foi la, e lua vaega o le fesili lea. E fia faataoto na tusi e Solomona, e fia foi aga pese. Se faataitaiga, e 100 ia faataoto ae 50 pese. Tali mai faapena. Ia, ma le agaga faaaloalo. Manuia le Atua, manuia lau tali, manuia lau tapenaga ma lau suesuega i lenei afiafi. Ia, ma le agaga faaaloalo. Ia, o lo o tapena mai auauna a le Atua mo le tatou laoai a Tupu. Uma loa tatou sili mulimuli, ia ona agai mai loa lea auauna a le Atua, ia ma tatou laoai i lenei vaega o le afiafi. Ia, viia le Atua. Io, io, e moni. Mai lau tali. E fia faataoto na tusia e Solomona, e fia foi ma pese na tusia. Amene. Pogi mai ai i luga. Fia faataoto na tusia e Solomona, e fia foi pese na tusia e Solomona. Ona o ai lea i latou e sue mai i faataoto na tusia e Solomona. Ona taape ai lea o le nuu o isi i luga o le kuko, a o isi ua le iloa po o fea a o i ai. Ona o atu ai lea o le nuu ua saili mai i faataoto o Solomona. Mai lea company ma lea company. O lo papai vili solo ia le STO ma le STO. Ona latou saesae mai ai lea o le fai fesili i luma o matai o le nuu. Ona latou au mai ai lea o le fai fesili i luma nei. Tulou lau faasausaga Samoa, ua latou tui le fai fesili i le amo ae amo mai. Ona nenefu ai lea o le tino i latou i le tausailiga o Solomona. Fai mai ua mamao le ala. Ia, viia le Atua. Ona nenefu ai lea o le tino ina ua uma ona ai le koko a le isi. Ia, lea ua sau tatou tali muamua, tali mai ia le matai Agaia e 3000 faataoto ma pese e 1005. No, no tali. 3000 faataoto ma pese 1005. Mai ana ia maʻu mai American Samoa. Wow! Tolu. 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 Faapea ka ika i le lua kali uma i ngā mea sole. Ai mai inu e mamao le ala ina ua afa tonu le itula e 4 lenei vaega o le afiafi. Ia, viia le Atua. Ia taumafai mai. Se lau ai fua i luga. Ona alu ai lea o Galo e sue mai le tali o pese. Epi, epi whaonga ange le copy and paste. Muli muli ai lou aunty. Ai ua moe Naomi, ua le fia tali mai o ia. Ia, lea ua tali mai Galo Faataoto 3000. Pese 1005. Malo le koko. Malo le koko. Malo le sautau toa ai. O le muli muli ia. Muli muli. Muli wa le iloa le la. Muli muli ia Iesu. Naia, muamua tupu e 4 fuaiupu e 32. No, no lava tali. Talo toe lua le tatou tali, ia ona agai atu loa lea tatou Ia, ona o le tatou taimi, a. Ona o le tatou taimi. Ia. Malo le tali. Ia Mai le mai Atua. e mamao le ala. Praise the Lord. Galo le foʻi tali mai tupu muamua, fuaiupu e 4, taupu e 4, fuaiupu e 32. Ia le Atua. Ko e kasi ia se tali, a. Ia. Ia, o ala atu loa ma le tatou fesili mulimuli, a, pa. Ia. Malo, o lava le onosai. Malo le onosai, malo le sauni, a. Ia. Ua, ua leai se tali. Toe a o le mini o le fai fesili. Toe a o le mini o le fai fesili ma le ala. Tala lelei ala fai o. Se le faapena ni Kerisiano. Aua. Faa-Kerisiano. Aua i te faapena. Aua te faapena, ia, i le taitai, ia, o le matou taitai lea, pe a le avanoa le tamai. Nofo i lou le nofo, Joseph. O le toeaina o le fiu. Ia ua te te faapena mai, ke o tatou o le whanau o le Atua. Tatou uma o whanau o fiu. Ia, tuu atu loa i lau susuga le Aposetolo ona o tatou taimi. Ia, o le tali sao o le fesili lea, e te maua le muamua le tupu mataupu e fa. A. Ia, e, o le o Faataoto lena tusi e Solomona e 3000. A, ia o ana pese e 1005. O le tali sao lena. Ia, malo, atonu o i ai nisi o, o sao mai a latou tali. A, ia, o le fesili mulimuli, e faapea, po o le a le masina na amata ai ona fai e Solomona le uluai malumalu? O le fesili o le masina, a, o le a le masina na fai ai, masina o le tausaga Skarvakakai po o Ianuari, Fepuari, Mati. A, manatua la, o kogo le Afioga Paia a le Atua ma le kalena foi lea a faa-Isaraelu, e te le maua ai se Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, Me, e ese igoa la i ai. A, a o le fesili, o le a le masina? A, e faigofie ia o le tali, pe afai lea e te o se tagata faitautusi ma e, a, o lea e taamilomilo atu ai i a o fesili i i po po nisi ia i tusi ia, ia ke faafaigofie. Le ua avatu le clue. Ia, faigofie. Solomona. Ia. Manuia lau tali. O le a le, le aso, o le a le masina? A, leaga e le o taua mai se aso. O le isi vaega o le fesili, o le fia o tausaga o le nofoaiga a Solomona na ia faia ai le uluai malumalu, po o le tala faataitai, po o le 10 o tausaga lona, o lana nofoaiga na fai ai le, le uluai malumalu lea e Solomona, a o le masina la o Atara, a, ua tasi lena masina lea i totonu o le, o le Afioga Paia a le Atua, o Atara, po o Apipa, a, lea ua ou fai atua, ae, ae le o masina na, e ese le igoa o le masina na i ina. Ia ma le agaga faaaloalo. E o lea la ua lua maga o le fesili. Ia, e te tali mai le masina, na fau ai le uluai malumalu, ia ma tausaga o le nofoaiga a Solomona, na fau, na ia fai ai le, le uluai malumalu. Masina. Ia. Ma le nofoaiga. Ma, ma tausaga o lana nofoaiga, na ia fai ai le uluai malumalu. Ia, ma le agaga faaaloalo, ia, tatou malolo lea. Ia. Saole George. E iuga mili fai fesili. E iuga mami fai fesili. Ia. Tali mai e Yo, manuia lau suesuega. Tali mai galo, sivi. E kuai mai loa le tali o avatua le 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 kelu ko ke maua uma ai lava. Galo o lo o faapea mai le tali a le tatou fesili o lona fitu o tausaga o lana nofoaiga. Ia, Ma sau hai le vaega lua lea ua tali mai galo, a. Ia, ia. Ae le le i sau le vaega muamua. Ia, ia. Ia. Malo le tali. Malo le tali. O faafai, faafaigofie na tali lau, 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 lau fesili lea i le vaega muamua. A faapea e te silafia o le masina ono, na o le tusi mai lava o le ono. A, ia, tusi mai foi lele ia o faauatua lea le igoa, o le igoa o le masina lea e faaiuai ai le tonu a le Afioga Paia a le Atua. A le tau mai faapea masina ono, a, o le, o le ono masina, a faapea o le ono masina o, o Joe, a o le fitu masina o O Mike. Ia, e tali mai le itua, e lua mo mea le tali mai. O le lona sefulu o masina. Ia, lo tali mai ina ia, o le masina o Sefa, o le masina e lona lua lea. Ua amata ai e Solomona ona fai fale o Ieova, a o le fa tausaga o le nofoaiga a Solomona. Ia manaia foi le tali. Manino lelei le Malo le tali. le finau. Malo le tausilio. Malo saili, malo susu. Mai o mai o mai ke malamalama i le maua i le faitau, maua i le maua i le kamu. Ua le mafai ai sa tali e Tusi lea lava ku e ke mau kongo kusi a tupu ma nofoaiga tupu. A Isaraelu, leaga o le kupu kakali, le le pe ko sili Solomona. A o le kupu o Solomona. A e o sili ko ila whangau, ia lea ua kali mai sao a ia me sili ma lua me sili ma tolu. A ia o sili ko ia whakaoko ma ngā pesi. O mea uma Solomona. Se o mai la le kaimi lea ua whai i manu. A ua ia kausaga. Ko ia kausaga le vā o kausaga ngā o mai e mai o i ia le nuu, leaga e e a koe lea le i sau Solomoga mai o le taimi na omai le nuu. A, Solomoga ia faatoa whakawhāngau i, e mai le kala le Afioga Paia a le Atua. I le taimi na o ese mai le nuu i ina ua fai le uluai malumalu, 480 tausaga faatoa fai le malumalu lea. Ae manatua o Solomoga e i sau ai o i le malaga lea. A, faatoa whāngau Solomoga i O ia la lea lea na tofi e fai ma kupu, lea la lona faia loa la le uluai malumalu. A, a o le va lea pei ona o pei o fesili atu i le va, a lea ua tau atu e aoga mo tatou uma. 480 tausaga talu ona omai le nuu mai Aikupito i i le nuu folafola ai, o a fau loa e Solomona le uluai malumalu lea. Ia viia le Atua nei itula le Ia, aso. toe tasi tatou tali, ia, ona faamaea atu loa lea o tatou polokalame nei vaega o le afiafi. Ia viia le Atua. Pule mai ia oe. Lea lea ua avatu le clue. Ah. Tala lelei, masina o Sefa, o le masina e lua lea. Naia, muamua tupu e ono. O le muamua. Praise the Lord. Lea ua avatu le clue ia maua uma ai outou le tali. Ah. Ke maua i le tupu. Tali mai loa ia mai loa tali. Ia le Atua nei afiafi. Ah. Galo i ola le feagaiga o le aso fa ai o le tausaga o le tupu o Solomona i le masina o Sefa. Amene. O le fa ai o le tausaga o le tupu o Solomona i le masina o Sefa. O le fa ai o nofo tausaga. Tausaga. Ia. Ia le Atua. Ah. Amene. Koe le manaia o le avatu o le clue. Ah, ina ia faamalieina tatou. Ah. Foi le le momoli atu faamalo ma faafetai. Ah, atonu foi lea e pei ua e tea i fesili ia. A o le aoga lea ma le taua. Ah, e ui lou tala foi lea ua tatau ona tatou move se isi level. Ah, aua ne i o tatou feafeoai umi ai te i pei o le mea lea na fai e le ulu taamilomilo i lalo o le mauga 40 tausaga for 36 time. So, lea ua oo le taimi e tatau ona tatou a, tatou o ese ai ma lalo o le mauga. Ah, tatou alu atu i le isi level. Ah, i fesili. Ah, ae le faapea o le a tulou nei afiafi o se fesoasoani atu lea, a lea ua ou atua le ku. Faafetai, malo le tali, lea ua maua le tali. Muamua le tupu, lou mataupu e ono, lea na tau mai e le galo ma le vaega ia, sao lelei le tali. Ah, o le masina e lua, o le masina na e tau o le masina o Sefa. Uma loa Apipa po o Nisani, masina muamua, sosoo loa ma le masina e lua, o le igoa o le masina lona lua, le kalena faa-Iutaia o Sefa. Ina ua fa nā tausaga talu ona tulai mai Solomona e fai ma tupu o Isaraelu, o le aso lava lena na atiae ai faavae o le uluai malumalu. Ia ma le agaga faaaloalo i lenei itula lea ua maua le tatou fale. Faafetai tali. Ia aemaise popo, aemaise patipati e le Atua nei pea. Ma le agaga faaaloalo. Ia tuuina atu loa i le susuga ia Pastor. Ia, e i ai lenei taimi e momoli atu ai le agaga faafetai tele, ia, le tatou aiga, aemaise foi le tino Keriso. Ia, mo le faaogaina o lou taimi ona o le tatou polokalame Ai ma Inu e Mamao le Ala, fesili ma tali o le Tusi Paia, ia, ua lava le tatou folauga ma le sauniga faaleagaga. Mai ia te au nei ma le toeaina ia Leatinuu Malofogafulu, faapea foi le uso a auauna ia Lauvi Josio. Ia o le a foi se upu, o se tala, o se auaunaga ua le logo lelei lau silasila, ia o lau faafofoga foi i lenei vaega o le aso, ia ina galo i matou uma i le toto tamai mamoe o Iesu Keriso. Ia tuu atu pea le avanoa i le toeaina aemaise foi le uso auauna ia Sio, ia e faatofa ma faamavae atu le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, Momoli atu le agaga faafetai tele i tatou aiga nei afiafi, aiga faatuatua le tino o Keriso, o le au faatuatua, ia o le au paia ma le au pele nei afiafi. Malo le onosai, malo foi le lagolago i le tatou polokalame. Ia o le polokalame lava ia e le faapea o se polokalame foi lea e mo outou, leai e aoga foi mo i matou. O le aoga foi mo i matou e mafai foi ona matou faitau matou ia, a, ia ma tapenapena foi nai fesili foi ia, ia mo tatou uma. A, ia e aoga foi le e tupu atu ai le faatuatua ma fiafia e faitau le Afioga Paia a le Atua, ia ma memorize ia nai stories ia i totonu i i, aua e le iloa pe oso atu se fesili a le tama ia Fiu ia po o matou foi, ia o la e te memorize ina se tala lea e maua mai i totonu i i. Momoli atu ai la le agaga faafetai tele i lenei afiafi. Ia pei foi ona fai atu susuga i le Alii Faatonu, o le a foi se tala se upu ua le tautamalii i le tatou faafofoga nei, ia e poto lava le tautai ae sese lana atuiama. Ia faamagalo mai foi i matou ma le uso nei, ia i lenei afiafi pe afai ua le tonu ma tautamalii sa matou tala e tusa ai ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, a o le agaga atoa, ia, e fiafia pea, ia, e faamalosi atu ia te oe ma i tatou uma, ina ia tumau pea lo tatou faatuatua i le Atua. Ia faamanuia tele mai le Atua, ia i le tatou aiga i lenei afiafi, ia ma le agaga faaaloalo, ia tuuina atu i le susuga i le Alii Aoao ia Sio, ia e atu foi sana saunoaga, ia ona tatou malolo ai lea i lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo. Ia, manatu o lea ua tatou i siui foi o le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Lava lea mo le foi agaga faafetai tele i le taliaina i lau maimoa foi ma lau silasila mai ma lou afiafi foi i lenei vaega o le tatou polokalame. I se auaunaga atu foi a susuga i faafeagaiga nei, aemaise foi o si foi ia faatauvaa i tauave polokalame ua le lava mai le susuga i le faafeagaiga ia Fiu. Ia, ona o nisi foi o tuatuanoa o lo o feagai ma le susuga i faafeagaiga, i le agalelei o le Atua ma le faamoemoe foi o se aso ma se taimi i luma. Ia, toe feiloai foi ma le susuga ia Fiu, aua le tauaveiga o le tatou polokalame, o matou ia, o na o ni vae ma lima e auauna, lau foi le mea ua matou maua i lenei afiafi, fesoasoani atu, tatou fesoasoani faatasi ma tatou lagolago faatasi, aua le faauma le galuega a le tatou Matai Sili i le lagi. Praise the Lord. Lea foi se Hallelujah. Mo outou ma matou uma. Ua leai se isi atoa. Foi se isi e mafai ona maitaua atoa le Afioga Paia a le Atua. Amen. Taulogologo o lo outou finagalo ma so matou leo, tatou te maua ai se viiga e momoli lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ia na te faasoa mai lo tatou ola ma lo tatou malosi i le aso ma le aso, lenei vaega o le afiafi. Foi se matou aga foi ua le taulaau i lau silasila ma lau maimoa mai. Ia, o le Atua tatou te galo ai, o le Atua foi e mafai ona tatou maua ai le leleiga o mea uma, o ia foi e ai foi le agalelei ia tatou so o se vaega lava o lenei aso ma lenei afiafi, feau ma galuega, e atu i le Atua, aemaise foi o le auso, faafeagaiga foi o lo o la sauni mai e tauave le tatou polokalame. Ia aua te aveese. Ma foi se ata o le a se mea malie na maua i lea polokalame. Sauni mai nisi o auauna. Tau momoli foi le Afioga Paia a le Atua, tatou faalogologo, tatou tapuai faatasi, aua se viiga o le tatou Matai Sili i le lagi i lenei afiafi. Alofa tele atu, manuia le tatou afiafi, i le suafa o Iesu. Amene. Faafetai tama. Ia faamanuia atu i lou aiga i lenei vaega o le aso. Faamanuia foi le tino o Keriso. Glory. Aemaise foi au auauna tofi mai ma mai, mai. Praise the Lord. Ia Hallelujah. malava atu au faamanuiaga le Alii. Ia faamagalo foi matou i lenei afiafi le Atua Hallelujah. se auaunaga. Ia ua le tau i lau silasila tama, ia o i matou na o ni auauna. Ia manuteleina ia tiute ma faiva o toe, ia o fuafuaga o lenei foi vaiaso, ia i maota ma laoa, ia aemaise o aiga uma lava. Faamanuia tino Keriso. Faamanuia le Atua, ia i lau paia ma lau faatuatua. Faamanuia foi au auauna, o lo o tapena mai auala laoa e tupu. Ia i ai le Atua lou agalelei. Praise Ia, the Lord. matalo, Hallelujah. valaau, ia e auala atu ia Iesu lo matou Tupu Silisili. Amene ma amene. Amen. matautia. Viia o ia. Faatalofa atu i lau maimoaga Samoa i lenei itula o le aso, i ou paia faale-Talalelei, i ou mamalu faale-atunuu, tainane ou mamalu faale-Malo. A o lenei faamanuiaga e faasino tonu lava i lenei faalapotopotoga po o lenei kamupani fou ua faatuina e ta'u o le Alia Tours, ona ua i ai le faamoemoe latou te tapenaina tulaga uma mo faamoemoega o tagata maimoa ma tagata fia faatafafao i le lalolagi atoa, aemaise ai e fitoitonu la latou auaunaga i le nuu paia i Ierusalema po o Isaraelu. E avea lenei avanoa taua e momoli atu ai moomooga alofa a au nei, Laauli a le Malietoa, Leuatea Polataivao Fosi, o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva e momoli atu ai faamanuiaga i la outou taumafaiga. O Ierusalema, po o le nuu paia o Isaraelu, o le nuu o le Atua, ma o i e taunuu uma i ai tuliiga o le lalolagi i le tala faasolopito. Ma ou te matuai ou lagolagoina la outou taumafaiga ina ia manuia ma maua i latou uma o e o le a malaga asiasi ma malaga maimoa i le nuu paia, faamatalaga uma ma maimoaga eseese o lo o tusia uma i le Tusi Paia, e faamautuina ai lo tatou talitonuga aemaise lo tatou faatuatua i le taulaga ma le faaolataga na saunia e Iesu Keriso mo tatou. O le a outou silasila uma ai i vaega eseese o le nuu paia i Ierusalema, e pei ona ou molimauina ina ua ou asiasi foi ai i le tausaga 1999 ma le tausaga 2000. Faamanuia atu le taumafaiga a i latou uma o e o le a tauaveina ma puleaina ma faafoeina le Alia Tours, ina ia manuia la outou taumafaiga. Faamoemoe i le Atua ma ia outou manatua o lo o i ai le feagaiga a Samoa ma Ierusalema le nuu paia. Feagaiga a le Atua ou te faamanuia ia i latou o e faamanuia i lou nuu. Ma ou te faamalaia foi ia i latou o e fetuu i lou nuu. Ierusalema o le ioimata o le Atua i le lalolagi nei. O le nuu folafolaina na folafola e le Atua mai ia Aperaamo seia taunuu le nuu o le Atua, ina ua malaga i latou na faataunuuina le malaga i Kanana. Ia manuia lo outou faamoemoe, Alia Tours, ma ia alofagia e le Atua ia faataunuu fuafuaga uma ua outou tapenagaina i lenei auaunaga taua. Faamanuia le Atua, soifua ma ia manuia. Greetings and talofa to you all, our distinguished guests, ladies and gentlemen. I wish to convey my sincerely appreciation and my blessing to the Aliyah Tours for such a great initiative to start this tour company to accommodate all the people that wish to visit the Holy Land of Jerusalem in Israel. Jerusalem in Israel is the land of God on earth. That is where all the history is written and all the history will revive in future when Jesus, our Savior, will come back. I wish to congratulate the Aliyah Tours and the people involved, the management, the administrators, and wish you the very best for all the plans and preparation that will guide and look after each and everyone that will wish to travel to Jerusalem. I have been witnesses myself in 1999 and 2000 year when I visit Jerusalem. It's unbelievable. It's heaven on earth where all the sites, the scriptures that is written in the Bible and the history and the present and the future, this is the land of promise that God has been offering to us. And it brings back all the strengthening of our hearts and our soul and our faith in Christian in this world where we're living in. I wish you the very best, Alia Tours, and my only advice is to trust the Lord with all the plans that we are just about to deliver for all the people that we wish and wish to travel to the Holy Land. God bless you all. Ia faamanuia le Atua mo fuafuaga uma mo le lumanai. God bless. To all our friends in New Zealand, Australia, and the islands, I have good news for you. Aliyah Tours is open in your region, headed by Timo Williams. The whole idea is to bring Christian groups from your region, churches, leaders, worship leaders to come here to the land of the Bible to be encouraged to walk where things really happen, to taste and to touch the miracle that God has done with the people of Israel. I want to encourage you to be in touch with Aliyah Tours so they can organize your next tour to the land of the Bible. And I hope, like we say in Hebrew, בשנה הבאה בירושלים. See you next year in Jerusalem. Thank you, Timo, for all your hard work. To you, you guys, let us come up to the house of the Lord in Jerusalem. I have taken 2 tours of Israel with Pastor Timo in 2013 and in 2016. What I like about the tours with Pastor Timo, the tours of Israel, is his intimate knowledge of the land of Israel, his passion for the people and his passion for the land. He's a great Bible teacher, and he was able to explain clearly the events of the Bible that occurred at the various locations we visited. One of my favorite memorable experience of Israel was in Jerusalem, walking up the hill Via Dolorosa Street and imagining Jesus carrying the cross up the hill to be crucified. We were so emotional that day. It's beautiful. It was beautiful to experience Jerusalem that way. I highly recommend the tours of Israel with Pastor Timo, and I look forward to joining one of his tours in the near future. Shalom to the beautiful people of Samoa. My name is David, David Del Costo Westerman, and I'm a tour guide here in Israel. I'm in the Valley of Jezreel right now on Mount Carmel. And it's been a pleasure working several times already with Brother Timo, and I look forward to work again with him and the beautiful groups that he brings. Really nice people that are a blessing to us, to this country. And I have a wonderful time going through the country and sharing and learning about all the different important things that happened over here and being part of the amazing groups that he organizes. So I just want to bless Timo and send him my regards and to tell everybody that is considering coming to the Holy Land to tell you that Timo is really the best option. All the best.